Halleluiah. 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 Hih ci bangin mi siangtho hih teng hong kaikhopsak Topa tungah lungdam ko masa hang. I damkim tek hia? Halleluiah. A damkim ciat ding ken zong lamen ngiat ding. I Topa hoih ngiat hi. Amen. A hi thei teng khempeuh i vekpi in ah tuni a biakbuk sungah hong lut khempeuh, i Topa zahtakna i vekpi a hi thei khempeuh dingto ni. Lai Siangtho mun khat kong sim nuam a, Late a lian 32 a neu, Late a lian 34 a neu 17 pan 18 dong sim ni. Huhna a ngen dingin thumaante a kiko, huhna a ngen dingin thumaante a kiko ciangin Topa in a za a, Topa in za a, a haksatna khempeuh pan, a haksatna khempeuh panun amaute a honkhia hi. Lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. Amen. I Lai Siangtho simkhiatnate Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu laitakin nang bang haksatna nei, ken bang haksatna nei cih ken kong thei kei a, ahi zongin na hamsatna ahi kei leh, na lunggulhna ahi kei leh, na beidonna ahi zongin, na thanemna ahi zongin, tu laitakin na thuak thute ahi zongin ah, gimna thuak, hamsatna thuak, lunggimna, natna satna, ken kong theihpih lo a om zongin, ei hang tua to tuang thei gige, i Topa pen na luzang pan na khemuk dong tel gige hi a, na lungsim tawng panin na ngetna thute i pulak theih ziahziah pah lo hangin, lungsim tawng pan na lunggulh thute ahi zongin, na damnopna lungsim, thahat kikna hong guan thei, kha tha hong guan thei, taksa hong guan thei, tangsa han hong guan thei Topa Jesu hi. Amen. Tu-in ah, ei mimal mahmah ki-apna nei inla, Topa tuni na biakbuk sung nong zuat kiksak theih manin na tungah lungdam kong ko hi ci ngiat hi hang. Mi natna satna tampi tak omte kikawmkal ah nang sehseh, ei sehseh, kei sehseh Topa in hong ngekbawl ngiat a, hong honkhia den a, a lamte hong hak, a lam honnate hong lak den a, hong makaih den tua Topa tungah lungdam ko ni, vekpi kiko ngeingai ni. Halleluiah. Amen, amen, amen. Jesu lungdam ngei Topa. Tu laitakin leitungah Topa, state tuamtuamte a hamsatna, buaina, lungkhamna vive tuamtuam in hong bawm mah ta se leh tunin nangmah na nipi siangtho, na nipi ni siangthote ah Topa, na mi siangthote hih zan hong kaikhawm manin lungdam thu kong ko hi Topa. Nangmah lunggulh a lau mah ta se leh, lungkhamna om mah ta se leh, dahna om mah ta se leh, nangmah hangsanna nong guan a, nangmah upna ah hangsan ngiat in ah, hih zah ah Topa mimal khat ciat nong guankhiatsak manin lungdam thu kong ko hi Topa tunin. Oh, nangmah mi siangthote Topa. Oh, tuni pawlpite hong kham Topa, tuni lungdam kohna pawlpite zong ka nei uh hi Topa. Nangman lungdam ko ding a nuntakna hong hawisak, lungdamna ko, lungdam ko biakpiak thei ding a ka nuntakna nong hawisak, nong damsak manin lungdam thu kong ko ngiat hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, second khat sungin nuntakna bei thei kawmkalte ah nangman natna panin damnate nong pia, lungkhamna panin lungnopnate nong guan a Topa. Oh, halleluiah, na tate nong ngekbawl manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Nisimin ka silh ding, ka gen ding, ka silh le ka ten ding uh, ka nek le ka dawn ding uh Topa nangman nong guan den hi. Halleluiah, tuni Topa service a ding thu ngen to lai ni. Service sungah nong lawng ngiat in ci ki-ap ngiat ni. Ka lungsim nong lawng ngiat in ci ngiat ni. Hun ping zang dingte uh gingno hi ta leh Topa. Oh, hun zatna khempeuh ah Topa nangman ka nuntakna hong lawng ngiat ta in Topa. Worship te a kipanin Topa. Oh, kei mahmah zong Topa, nangman hong zang zaw in, nangman ka pawlpi uh nangman hong makaih zaw ngiat ta in, ka worship sung uh Topa nangman a Kha Siangtho in hong kithuahpih ngiat ta in. Oh, mipite Topa lung kituak ngiat in Topa, nangmah biakpiaknate nangmah laizang a Kha Siangtho in hong pih ngiat ta in. Oh, ka kipannate uh nangman a laizang tawp dongin nong gualzawhpih in hong kithuahpih ngiat ding un in Jesu min suangin kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah sagih vei awng ngiat dih ni ei. Tua panin worship kipan dih hi hang. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 A ngai mahmah in ah. Halleluiah. Awng kawmsan khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah. Ngekbawl cih tawh Topa min phatna nei to ni. bang lel nong nek bawl hi. Hauhna sum le pai nei kei, minthanna bang neihna bangmah ka neih loh hang ka nuntakna kong pia hi, hong it lua hi. Jesu, ka lunggulh pen. Jesu, sum le paite ka neih loh hang, nang kong neih mah ka khamuang hi, ka bangkim na hi. Nong damsak a, a vul nuntakna nong nosuaksak, kong sapna awte nong za den hi. Halleluiah. Nong za den a, ka khitui malte nong ciaptehsak. Kei bang lel hong ceng hi. Kei bang lel nong dam lo. Kei bang lel nong khawkkhak seisel. Kei bang lel nong nek bawl, nong nek bawl. Topa kong piak ding pilna siamna nei kei, hauhna sum le pai nei kei, minthanna bang neihna ka neih loh hang Jesu, bangmah ka neih loh hang ka nuntakna kong pia hi, hong it lua hi. Jesu, ka lunggulh pen nangmah bek kong lunggulh, Jesu, nangmah bek kong mitsuan ngiat uh hi. Halleluiah. Sum le paite ka neih loh hang, nang kong neih mah ka khamuang hi, ka bangkim na hi. Tua Jesu khamuanna hong pia hi ve, lungmuanna, hangsanna, nopsakna hong pia tua Jesu. Amen. Jesu. Khutte lamto in, halleluiah, nang kong pia hi. Lungsim khempeuh tawh nang kong pia hi. Kei phatna le te nong sang man ka lungkim a. bek sam loin hong kithuahpih a, i paina khempeuh hong tonpih den tua Jesu hi. Amen. Amah tawh ton leng i omna peuh kua nuam ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisia ta, buaina sungah tawntung kiguang zo hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei, Topa hong ompih lam kitel peuh leh. Aw nuam sin ka Topa sungah, hong hehpihna na sa ni, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Hallelujah! Amen. Lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. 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 Ei pen mi hampha mahmahte hi hang. Amen. I hamphatna gen zawh lo hi. Lai Siangtho sunga om mah bangin tua Jesu Pasian khat um ngiatte hi hang. Amen. Nak hampha lua hi hang. Ei nuntak nang tel sese khatvei kiko ziahziah lai ni sanggamte. Na aw lungsim awng pan na aw khempeuh tawh pulakin kamtuam na neihte paukhian hi munah Topa lungdam ngei keimah nong tel sese. Mi tulsa tampi lakah nangmah Jesu Pasian khat nong telsak a nong tel tuam manin lungdam ko ngiat hi. Halleluiah. A hampha lua hang ei sanggamte. Topa nong tel khang manin lungdam ngei Topa. Halleluiah. Amen. Nong itna ka ngaihsut ciang hampha lua ing e ka To Jesu hangin. tuamtuamte. Amen. Halleluiah. Nang leltak kei leltak i nunna, kei leltak ka nunna aw, na khamphat zen mah si aw. Halleluiah. Mihing sang lai-a kei tangtel bang leltak, amah hong thei kha ka hi sese, hong phawk kha ka hi sese. Halleluiah. Hampha lua, hampha lua hi ngei, hampha zen, hampha zen mah si maw. Topa itna lian lua e, sai lua sa. Lungdam lua hi ngei, a nungta ka To Jesu hangin mi hampha penpen tu ka hi. Na nasem dingin kong teel manin nuam lua ing. Na nasem dingin kong teel manin hampha lua ing. Hampha lua ing e, hampha zen mah si maw. Topa itna lian lua e, sai lua sa. Topa itna lian lua, sai lua e, sanggamte, halleluiah. A nungta ka To Jesu hangin mi hampha penpen tu ka hi. Vekpi a sa khawm ing a, mi hampha lua ing, hampha lua ing e, hampha zen mah si maw. Topa itna lian lua e, sai lua sa. Lungdam lua ing e, a nungta ka To Jesu hangin mi hampha penpen tu ka hi. Hampha zen mah si maw, hampha zen si. Hampha zen mah si maw, hampha lua ing. Khat le khat na kilen un ah, mi hampha, mi teltuamte hi hang na kici inla, na tua kik vua le. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. I lasaksa om mah bangin ah hampha lua ing e cih ding hi mai ei mate. In ah Pasian in ah ZPC pawlpite thupha hong pia in ah, hih leitungah natna bek hi lo in ah pul natna omte kawmkal sungah Pasian in ah hih zahtak tuni a biakinn ah hong tunpih manin ah, tua hong nei hong kem Topa tungah lungdam ko masa hang. In ah leitung siat cihtaka sia in ah a beisa hun in ah pawlkhatte biakinn tun ding a lawp het lo zong tampi om a, ahi hang tu hun ciangin ah a ut mahmah, kikhawm thei lo zong tampi om in ah, deih loh pipi nangawn in ah sihna hanmual liam ah a tung tampi om mah taleh, nang le kei tuni in ah hih laitak munah, biakbuk hong tunpih in ah cidam takin ah hih ei pawlpi sung bang diakdiak ah a beisa hun in ah, tua hih natna tawh kisai in ah nawkpi khat kinawk to in ah tuate sungah pawlpi sungah bangmah, haksa lua om lo in ah mite a tultul a teng nangawn in ah, sihna hanmual liam taleh, pawlpi Topan a phuhsa pawlpi sungah tuate khat zong pelem lo inah tuni ciang hong kem ahih maninah i Topa tungah lungdam ko phapha hang. Kipat nadinginah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 46, a neu 10 pan 11. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian inah, dena i gensa mah banginah, i sep i bawlna hi taleh hong kem inah, sih theih lungkham hong banna tampi om mah taleh, tuni inah lungdam koh theihna thupha hong pia inah, a diakdiak inah hih laitak munah zan nitak inah ko unaupa tateng mun khatah kituah khawm inah, tua laitak munah bang kikum ka huam cileh thungetna nei ni ei cinah, tua le patung inah zingciang pawipi ahih cianginah zingciang a ding thungen ni ei hong ci ahih ciang bang pawi hi tam maw ka cileh, tuni lungdam koh ni pawi kham ni hi mawk ahih cianga, Pasian inah hiah upapipa sia tuanpute haksatna tampi om hi mah taleh, tuni inah lungdam ko thei dinginah hih laitak munah pawipi a kham thei dinginah a tate hong puak maninah Topa tungah lungdam ko zelzel hang. Tu inah, hunte a baninah paito ni inah, pawlpi lam pan thuzaksak ahi zonginah a kisam bangbang, Sia Suan Jesu min tawh a sam hi pah ni. Halleluiah. Damtek hia? Topan damna hong pia, biakinn zong zuan kimsak, a nate zong damna hong pia inah, tua sung lockdown a ci om, vaiba khawng a dawng lok, dawng lok a ci zong om lai maw? A nupi khat dawng lok ci inah tate taitai sak khat zong om va mata. Facebook ah ka et le. Inah lockdown, minglam pan lockdown taleh Topan hong itnate lockdown vet lo, tatsat lo maw, hong it semsem zaw lai. Nupite bang na mel uh hoih zaw lai, lockdown sung na map mahmah uh ci. Inah tua bang ang kem i Topa minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Inah tuni pawlpi ahi thei zahzah kikhawm dingin a kisam hi a, sia tuanputen zong a sap uh hi inah, eiteng tuni a kikhawm theih hi a, pawlkhat na sem lai maw? Hi inah, mai nipi ah i kim zawk nading zong hanciam ni cih tua a kizasak masa hi hang. Tunin hih lai ka khatvei kikhopna hi. A khatvei kikhopna i om khak le hehpihna tawh ding sin vua le. Mipi lam pan i om hia? Om lo maw? Inah Kawlgam pan inah za brother Gingno he, Gingno mai mate. Hong hehpihna tawh hong ding diu. Khutbetna tawh muak dih ni, ngeihsak mahmah dih mahmah, a tunsa ngaih cia maw? A ngeih kei le lem lo dih. Tua hi inah amah pen hih lai theih ding inah Sutno nau maw? Naupa a nuai a lian hi inah, Hawaii ah sang a pilna sia sang kah hin. Tua sung inah sang kikhak inah, tua sung inah, ya Montana ah hong zin phei in, ei kiang zong ban thei ahih manin ah nakpi tak i lungdam a, Topan khangno mikmek khat, laisin pilna sin thei ding inah, i Pentecostal sung diakdiak bang a maw, pilna lam kithanem mahmah lai inah, tua lamah hong pattahsak ahih manin ah, ama tung le Topa tungah lungdamna lianpi ko hi. Tunin aman hanthotna hong nei ding hi cih zong a kizasak i hi hi. Topan lemasak le zong eite tawh om khawmkhawm thei lai. A yang Pasian geelna bang thei lo i manin ah tunin hunpi hong zang ding hi cih le ama min pen Kam Lam Ging hi inah, a pu tap hi inah, a pu Pu Nang Za Kam maw. Hi inah Kam Lam Ging, Gingno cih tua hong gen ing ei. Facebook zong nei maw. Ina nungak na om vua le zong amah tangval lai hi. Tui bang a siang sitset, zima zaw cih kei upmawh maw, a kizaw le lama thu hi ven cin. Ei upmawhsak hi na. Tua ciang ken ang gen ning. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amah pen nung nipi tung hi lian hi. Kha le nung nipi na Pa Dalpaute innkuan in a kikhawm thei teng chip tawh, a chuzi tawh, McDonald, elo, McChicken tawh, cheeseburger tawh, khamtang vakin ko a kikhawm teng nuam na sa mahmah ung ei. No hong kikhawm thei lote zong hong piak sawm uh leh no hong pai lo na i ciang ua no aitang dih ko na ne ziahziah hi ung ei cih tua lungdam ko Pa Dalpaute innkuan Topan thupha hong piaksak ta hen. In tua pawlpi kilungdam mahmah hi cih tua gilvah kiukiau in a ang ciahsak maw, kikhop khit cianga gilvah ciah zong nuam mahmah hi cih tua lungdamna kong pulak hi. Pagen, i sumkem Pagente innkuan in i biakinn huang, hih biakinn huang khawng kiak a na kimet, i theih loh kikal a na kimet dikdek in a, nung ni nih ni mataw, Tuesday ni in a hoih tak metsak dikdek in nakpi tak i lungdam a, Pa Tung le Pa Dalpau zong ken zong met ding cia ka kiho uh hi na, a van dik khawng ka gelgel uh a leh Pagenten met hi na kici leuleu in Pa Dalpau le Pa Tung in ngah zo lo maw. Tua ahih manin a Pagente innkuan tungah zong nakpi tak i lungdam a, i lungdam lahna in a khutbetna tawh lak ziahziah dih ni. Kiak mette maw. Nu Kim, Nu Cing Nuam Kim, PLM President nu, CTN Laipi hong ngah ahih manin nakpi tak i lungdam hi. Amah tun CTN tawh a tu liuliau hi ta in a, kua kumpi, kua kumpi a kah zong a, a khia thei hi ei. Tua ahih manin nakpi tak lungdam huai mahmah ahih manin a nakpi tak i lungdamna khutbetna tawh Nu Kimte innkuan i lungdamna lak ziahziah ni le. Nung June kha ni 7 ni sumpi 116,050, sawma kha 4776, building fund 30 kingah hi. Piakkhiatna anpal zong honpi khat kingah in a, Topan a pia mimal khempeuh thupha hong piaksak ta hen. May kha 24, sawma khat kipulak kha nai lo ahih manin a 5251.71 hi. Lockdown sung khempeuh pawlpi in Pasian itna nasia mahmah in a, sawma khatte pen kipaipih tangtang, a khol zong om in, tuate khempeuh a kilak a, a kipiak, a kituat ciangin kal khat in 8000, 10000, 7000 cih dung mah kiam vet lo in a, sawma khat Sayan Lenten i sawma khat pen kimtakin kipaipih in, kikhop loh hang kiam tuan lo ahih manin a, lamdang hi cih tua sum Sayan Lenten hong gen ahih manin nakpi tak lungdamna, Pasian itna hih lai pan kong pulakkhia hi. Nung nipi in Sia Khup in zong gen in a, ken zong ka thei a, pawlkhat in kikhop loh nipi a citpiakna sumpi ding pen khol in a, pawlkhatte kei bang khat in 20 hong khak ngei hi. Tua kikhop loh kal khat a, nipi khat a i sum piak no, sawm bang khat ahi lo cih bang dan zong, pawlpi itna nasia takin a om ahih manin, Pasian itna nasia tak om ahih manin nakpi tak i lungdam hi cih tua ken kong pulak hi. Tua hong tung ding Sunday pen Parents' Day, nidangin Mother's Day, Father's Day kici a, a yang tua hong tung ding nipi pen Parents' Day in en zang ding hi hang. A hang in a, nunga lockdown le nu ni pen lockdown tawh kituak kha ahih man kizang thei lo ahih manin a, tua pen mai nipi ciangin a, pate le nute khempeuh hoih tak kizem siset un la, man zong kila ding hi inah, letsong zong a lianpipi hong kipia ding hi. Tua ahih man letsong sang dingin zong kithawi unla, nasia takinah nu le pate kizaih ding hi cih tua. Tua lai-ah hun uksak dinginah Sia Lang, Sia Kham Ngai Lang hi dinga, hunpi Sia Khup hi ding hi. La maw, drama maw, amau suahtak banga hong vaihawm dinginah khangnote ki-ap hi. Tua mai nipi pen pawlpi bup nuamtakah i kikhop theih dinginah thu i ngen dinga, nute i kim theih nading, pate kim theih nading zong i hanciam ding hi cih tua teng thuzaksakna kong nei a. Tuate tuni pen nungah vaibai zak mah banginah upa President Pu ei Sia Tuan Pute innkuan in tuni tak, tuni lungdam kohna nasiatakin nei ahih manin, nekna dawnna tawh nei ahih maninah tua pen i pawlpi kilungdam mahmah hi. Bang hang hiam cihleh haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo a cih maw lai inah. Tua ahih maninah i haksatna khempeuh Topa dong theihpih inah, gualzawhna hong piak cianginah mimal hamphatna le mimal lungdamna bek hi lo inah pawlpi i hamphatna le pawlpi in zong lungdamna nakpitak i puakhawm hi. Haksatna a thuak omte i puakkhawm mah bangin a lungdam omte i puakhawm a, i thuakkhawm hi cih tua lungdamna tuni hong neih nakpitak pawlpi zong kilungdam hi cih tua teng ken hong pulak hi ngei. I gen khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Thuzaksaknate kicing mahmah inah, tunah department tuamtuam panin zong zaksak ding om leh hong pai unla, hong zasak unla. Inah, tua ma inah sumpi donna lamah paito ding hanga, a zasak nuam i om khak leh dente, hiah kei kiang hong zasak un cih tua hong gen nuam i ngei. Inah sumpi hong donsak ding inah, tuni Sunday School om lo ahih maninah Sunday School siamahte cial zeza dih ni ei. Inah, Sawncing tawh, siamah Siam tawh, siamah Sawncing tawh, siamah Siam tawh, siamah Theuhtheuh tawh, amau teng cial ni inah thungetna hong neihsak ding inah Sia Thang hi henla. Inah tawmkhat tua ma deuh inah kong gen nop ah, Pasian thupha tawh denah Sia Suan i hong gensa mah banginah i kikhop loh sung Pasian thupha hong pia inah sawma khatte kiam het lo banah, i biakinn zong nungkhaina teng khat bang a kipia hi ve. Inah a sawt lo ah biakinn zong kipei awp dekdek ta ding hi inah thang a huai mahmah hi. Inah a kuamah siat biakinn i tun zawh loh hanginah i neihsate hong tung veve ahih maninah Topa tungah lungdam ko hang. Tua bek tham lo inah, donghu sum zong pen tunah kikhin dek ta a, a pia nai lo mi nih khawng bek cian lai inah, Pasian thupha tawh beisa hun inah donghu sum leitawi tampi om mah taleh tu inah donghu cihte kuaman lunggulh het lo inah a pia masa nuam kitu inah kuaman, deih nawn lo. Ci mai ni inah kisam nawn lo. Pasian thupha kisang mahmah inah pawlpi sungah, a pia nai lo khat le nih bek cian lai hi cih tua teng thuzaksakna hong hel kiau hi ngei. Inah tuna hunte a ban paito ni inah Sia Thang hong paito henla tua le sumpi hong donsak ding siamah teng thum le, tua hun sungah la hong saksak ding papite, papi khangno ci mai ni. Ya, Pa Thawh Tuang, papite tanga kusale khat lot uh hi inah amah Jesu min tawh la sa ding a sam hi hang ei, lungdam ei, khutbetna tawh muak seisai dih ni ei le. Le thunget ma deuh inah tuni paak tawh pulpit hong zem Nu Siam Boihte a kiten zawh kum 10 cinna ahi a. Ok. Ten Jubilee suak ve maw? Tuni inah paak bang inah a nupa uh palh le etlawm le namtui ding le khansauna thupha i biak Jesu Pasian in hong piaksak ngiat ta hen. Nakpi tak i lungdam hi. Tu inah neihsa sumpite zong inah, anpalte zong inah, sehsuah sawma khatte zong inah Topa mai apna nei ding hi hang. Halleluiah, ka Pasian, ka nuam mahmah uh hi. Awle ka Pasian, nangma nong ompihnate kicingin, aw Topa, nitak inah ka vek unah Topa mantakin nong lumsak a, zingsang inah Topa hun mantak men nong phong kik a, tuni na biakbuk Topa a ngat thei dingin na mi siangtho hizah biakbuk sungah hong kaikhawm a, aw Topa, thunuam tawh Topa biakpiakna hong piasak, A nungta vanglian Jesu ka Pasian na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa nuam mahmah ung tuni. Hih lai-ah ka Pasian etlawm mahmah in ah na pulpit hong zem Nu Siam Boihte, Palangte kiten zawh kum 10 cinna. Tuni-in Topa aw, nangmah hong liansak in, pulpit hong zepna hangin nang in hong ciaptehsak inla, a nupa uh Topa a innkuan sung hong lam inla hong phungvuh inla, khansauna thupha, namtui in a tangthu Topa kisut den nupa kopte hi dingin Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Topa lungdam mahmah ung tuni. Na tate biakna paina sungah Topa khuthawm tawh hong pai loin, huan khaigahte thupha nong piaksak a, tuni-in mehteh khaigah tuamtuam hong tonpih na mi siangthote tungah na thupha khaikung khaikhe le leitangte in thupha ngah ngiat ta hen. A piakhia khutte Topa damsawt henla, khut manpha in Topa thupha hong piaksak ta in. Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Tuni Topa nipi sumpite hong tonpih bek tham loin ah, sehsuah sawma khat hong tonpih na mi siangthote tawh na thupha om ngiat ta hen. Tuni-in a kizatna kizekna zong muitu le muibun thupha hong piaksak inla, a piakhiate adingin zong Topa piakkhiatna khut zangin tawh zangin, piakkhiatna zong sangin nuamsa in, na gam adingin Topa mapan theihna om sun hi ci-in ah, tuni-in ah iksikna het loin ah manmanin, aw citpiakna, piakkhiatna, gift piakkhiatna ahi zongin, sawma khat piakkhiatnate ah Topa na tate tai kidim a, kituhteh a, tai kawma laimal sim theih zah donga piakkhiatna khanlawhna thupha nong piaksak nadingin na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Lungdam ing Topa, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Tu laitak Topa, halleluiah, khuahunte a siat laitak hi a, himah leh, aw, khuahun sia cih tawh buai zo lo a, nangmah mitsuana hong pai tantan, biakbuk hong zuan na mi siangthote tungah taksa damna, kha damna, lawhcinna thupha kicing takin, kiningcing takin Topa hong piaksak ngiat ta in. Ka nuam mahmah uh hi. Oh, halleluiah, ka Pasian, piakkhiatna namcinte hangin na minthanna Topa hong gahsuahsak inla, na gualzawhna Topa hong musak ngiat ta in. Ka lungdam hi Topa, den ciangin na tapa tuni-in gingno pulpit hong luah deih manin ah na tapa, aw, a leite, a kamte lok inla, aw Topa, nangmah in Topa lawng inla, na tapa khut le khe zangin na mite adingin Topa khatui antui Topa a lamdang Topa hong luangkhiasak ngiat ta in. Na tapa gingno ading mahmah in zong Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Aw le ka Pasian, ka lung uh dam hi. Aw, na khempeuh na minthanna hi henla, na thupitna hi ngiat ta hen. Tu ciangciang nong ompih, nong tonpih, nong gualzawhpihna thu ah lungdam ko leh, tuni-in anpalte zong piakkhiatna namcin, etlawm taka Topa pakte a kipat ahi zongin, aw, nipi sumpite, sehsuah sawma khatte, a man nei le Topa a manpha, aw, man nei taka kizang, aw, thupha lian gualzawhna hi dingin lungdam ko-in, Jesu na min sung apin, Jesu na min tawh thupha pia-in, na khut ah kong ap uh vanglian Jesu ka Pasian. Amen. Halleluiah. I kimuh loh ci leng, kha nih val bang i kimuh loh hi a, natna hoih lo, natna sia, natna sia mahmah hi na, hih natna i cih pen, ei kikep zawhna tawh hi het lo in ah, mi tam, ei pilna, ei siamna tawh kikep zawhna hi het lo in ah, mi tampi tak si ziahziah hi na, hi mah ta se leh, i biak Jesu i Pasian in eite, a dam lo i om phial zongin damna teng pia zel ahih manin tua Jesu minthang tawntung ta hen. Natna pen a bei hi tuan lo a, ahi hangin ah Pasian in eite hong kem ding a, mailamah ama mi muanhuai suak semsemin ama hoihnate, teci a pang, cidamna a ngah zel, teci a pang thei tawntung ahih nadingin Jesu Pasian in mikim tungah cidamna khansauna hong pia kim ciat ta hen. Vangngaih Jesu cih tawh Pasian min phatna nei nung. Lungdam ei, laungsa tapa, a tate gel Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna hunte a banah paito nina, upapa Sia Tuan Pu lungdam kohna ahi zongin ah, gen nop bangbang ahi zongin ah, amah bek hi loin ah gen nuam a om leh a banban in ah, Jesu min tawh a samto uh hi pah ni in ah, i vekin ah, khutbetna tawh muak ngeingai phot dih ni le, lungdam ei. Kha le tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Topa Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah, kei ngaihsutna bang le, a nunung lam khawngah hi phot mai le ka cih sim le, chairman pan deihsakna tak tawh, hong piak tak ciangin ah zong hong ding pah mai hi ing in, Pasian hehpihna i tannate hangin ah, i kam in ah, gen zawh loh ahi hangin ah lungdamna tampi tak om ahih manin ah ci-in ah, tuni in ah, thulu zaw deuh in ah lungdam kohna ci-in ah cidam lohna panin ah cidamna ngah kikna hangin ah, lungdamna, lungdam kohna cih thu, thulu pen hi in ah, bangbang le a cina ah a dam pen kei ka hi a, photphot in ah, Pasian in ah, ka nu zong thupha hong piaksak in ah, sanggamte, pagente zong thupha hong piaksak in ah, cidam in ah zato kong tuah tak ciangin ah, Topa tungah i lungkham lawmlawm in, i haksatna pen cih theihna om kei in ah i lung hong dam mahmah ahih manin ah, lungdam kohna nei ding ci-in ah, a nih un pagen le, ka nu in ah lungdam kohna neih ding, kei gen ma ci diam, midang dangte i gen ma in ah, tulai tuk zukholh bang thangaih tak cianga hong phuangkhia pen amau hi in ah, tua ahih manin ah bangbang le ken, a tawpna lam khawngah a hun lem khat in ah hun hong kong lak kik ning in, hong phuangkhia, ka nu, ko teng a chairman khat hong kineih pak nung in ah mate. In ka nu in ah aman ama lungsim ngaihsutna dan teng khat hong gen masa hen la, tua tak ciangin ah, pagen in hong gen hen la. Hi leh tua takte, Nu Vung in bel, nang nong gen le ka lungkim mahmah ding hi ci ahih manin ah, ken, amah tawh ko a kibang in ah gen khawm hi nung in ah, ka nu Jesu min tawh sam phot hi ni ei, amah kah to phot leh. Tua khit ciangin ah i pagen a kigingsa na nam le maw? In ah hong kahto kawmkawm in ah pawlpite tungah lungdam mahmah ei, biakpiakna sung khat ah, hih cin helkhawm kha ahih manin ah lungdam ung cih tua gen pak ing ei. Halleluiah. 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 Masa in ah lungdam mahmah in ah natna suatna pen a kithuak tek in a tua kawmkal lakah amah pen gim deuhdeuh ci mai ni, na topi tung deuh ei te maw. Tua pen lungkham mahmah in ah hong gim luai cianga a aw a bang la za ngei lo, a Facebook a la mu lo, a koici liang taka le ci kal khat dektak phial maw. Tua a bangmah la a thawm na za mahmah lo, a koici liang a le ci ka lungkham ci taka kham in ah, tua kawmkal panin ah Pasian in ah thumna hong dawngin, ka lungkham mahmah naupangte kiangah zong, ya Delhi amte khawng, Ngente khawng kiangah zong, hih lai lam teng kiangah, na u dam lo tua te ta a ngim mahmah in thu ngen un ci-in ah, kei zong tua dah ta thu zong ngen zo zong hi lo. A kei zong awng taitai, thu ngen zel, awng tai zel, bangmah bangmah ne lo. Tua dan a kal khat val tak maw, om e. In an la ne lo, bangmah ne lo ka hih cianga ka aw zong suah zo mel lo ve. A hiangah lungkham lua mahmah ciangah tua kawmkal lak le a ngim mahmah danah a aw pen bangci danah nau piang hong musak e. Pi ka pa na mu nuam na ci hong laksuk in ka lupna ka muh kha ka le kei lau ngawp in ka thinkham ka lungkham ngawp in ka cung hawng ding damdam e ka thinkham cih taka kham in ta le numei bang cih peuhmah dih ci. A nung tuni tak bang a ne vet lo buh tim na yang nung a ne zo lo. Hin ta ka lungkham mahmah na pen Topan khitui luanga sungin na hong dawng ahih manin a tua naupangte kiangah zong na u tua dan a ngim mahmah hi ciangah thungen tek ni aw ka cih hin amau zong ka ho uh a leh a phone la zo lopi ci in a hong dawng sei mahmah lopi ci. Amau zong a om na tek uh a na kap ngeingai dan uh ei ve. A nite maw i Delhi amte ta hi ta kamte ta leh a bek ka ban set dah ngawp lek in ka lungkham lua mahmah ta. Hih thungetna pen bang lian mahmah e. Phone kiset in a thungen tek leng i thungetna pen kidawn tuah in a tua pan a damna hong pia maw. Pasian in a a tamkhamte thungetna dawng hi a cih mah bang a i lungsim a tamkham bang Topa in a sem pan. Ahi na te i ngim mahmah ciang a a lamet bei taktak a i ciang Topa in a hong sem ahih manin a lungtung a pak lo. Ngen ciang a na vung tun ngeingai leh lungdam ko ni ngei ka ci leh ko mah ni ngei hong cih ciang a ka lungdam mahmah in a tua ciang amah hong tun ciang bang ka kial kong mua lungsuak ciang a pen ka lungdam lua in kei zong pau thei lo liang ka ci in ka lupna tungah ka lupna khan a kei diang ngawp in ka lungdam cih taka dam lua i ciang a ci ta teng tawh lungdamna thu pen ngen lo om thei ding ka hiam tia tuni in a hong ngen kheh hi ngei. La mangai a tua la khat mi tung ngen lo om thei ding ka hiam a cih pen maw lungdam huai nang kong tel hi a cih pen tua ka la phulpi maw. Tua tang ci phot ni, ngen nop tampi tawh khawl bawl phot ni. Halleluiah. Ka nu zong siam mahmah ta ei. Hun tom mahmah in kei zong tom mahmah dih. Lungdam i cih khin nungsang pen i gengen hang lungdam bek mah hi lel in ah Pasian tungah. Tua ahih manin ah tu den ah ka nu cih dan in ah, hiah nidangin bel zong mi lakah Thangnopa cih zong cing, tun pen Thansangpu cih dih zong hi ta in ah, hong dam lo in ah, hong dam loh teh a kal a sim bang in ah om om in ah, tua kawmkal ah ni khat bang kei hong ka lungkham pian in ah, tua, bang ta tua in Tylenol la hi lo deuh, ibuprofen i cih pen, bang ta lo, tua thei khin uh ci. Tua, Siancing in 800 thate khong a khat kem ai te, a dangte in zo lo hinte ci in ah la in ah tua ka lak pia in ah, a yang ka piak hang a amah tua lam na hi tuan nawn khol lo in ah, tua nitak ma emergency na pai. Tua pan a ni thum ni li bang pen kithuza mel lo in ah, zong kihawh thei lo, zong kipai thei lo cih khawng a cih tak ciang a tua teng tawh om to in ah, a yang message pan a, laikhak zel in ah, tute hiah a Thansangpi zong dong zel in ah, tua teng tawh message tawh kikhak zel in cih dan hi in ah. Tu leh kei zong, ni li ni khat pen ka nasepna khawl uh in ah, tua nitak pen kei hong thu ngen in ah, ka Lai Siangtho inn tungah koih kha kei, tua teng om hia le. Tua Hezekiah kumpipa, thu ngen in ah, tua thu a ngetna hang in ah kum 15, kum 15 a nuntakna kikhangkhanna pen ka lungsim ah hong suak mahmah in ah, Tua nitak pen hih Lai Siangtho Kumpite nihna a lian 20, a neu 5 le 6na sim leng pen zong sau dendan pian in ah, Topa in kilehkik inla, ka mite a makai Hezekiah tungah hih bangin gen in: Na pa David Pasian Topa in hih bangin ci hi. Na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. En in, kong damsak ding a, ni thum ni-in Topa inn ah na paito ding hi. Na nuntakna hun kum 15 kong behlap hi. Assyria khut sung panin nang le hih khuapi ka honkhia ding a, keimah le ka nasempa David hangin hih khuapi ka hu ding hi, ci-in gen in, ci hi. Hih Lai Siangtho ka lungsimah hong om mahmah in ah, tua nitak pen thu deihtaka ngenin ka khitui luang mahmah in ah, amah, ka u pen, Than Sang Pu pen, ko, kei bang bel a kizom lian hi in ah, khangkhawm lawmte cia, khangkhawm pian. Tu khit cianga ka zi neih khawng zong kha khat beka kikhai hi. Hi in ah, tua hi in tu cianga, amah pen ka u la uh hi, ko unau teng a ding ah u ahih bana, ka pa un zong nusia baih pian, ahi zongin ah, tua bang nusia baih lawmlawm ci zong hi cap kei in ah, ahi hang amah pen, ka muan mahmah diak uh in ah, i ute, i pate ci ahi zongin ah, i muan mahmah, i zahtak mahmahte ahih hangin ah, a diakin ah ko bang, ama hong makaihsa bekbek ko unau bang hi in ah, hih tan ciang bangmah hong tun ahihna tawh kizui in ah, tu tunga i natna vai hun sung tawh kituak ahih ciang na sa mahmah in a sih dih khawng lamen kei ka hih ciang tua teng pen na sa mahmah in, hih bang peuhmah pen, hih hun sung peuhmah sih dih peuhmah pen i si ahi phial zong a, hih hun sung peuhmah sih dih cih pen na sa lua mahmah in ah, tua nitak pen khitui luang ngaungau kei in ah thu ngen takpi hing. Hih Lai Siangtho bel mun nih mun thum sim leng bel kibang kei in ah, a nuntakna kum 15 khangkhan a cihna zong om in ah, tu khit ciang, kawmpek lam ngai in ah, khitui luang in ah thu ngen hi a cihna zong om ahi ve. Tua hi in tua san ah kei zong, ka lupna tung pan a, khukdin in ka khut vanvan in ah ka khitui luang a, deihtak hi in ah tapa peuhmah pen, sisak peuhmah ken, ko unau teng a ban dia hih ZPC pawlpi a dia, tu laitakin a nu le pa khat mah i neih hi veve ciang a, tua teng zong nak takpi in ap in ah, tua nitak khatvei. Tute den a ka nu gen, zan 11 val khin vet nai 12 phial ahi tam aw, khat a hong ho in ah, nau piangin a man hong lak hi in ah, na u pen a piang vet kei a, a nungta zo ding zong ka om keng cih ciang a ka muh loh hang a, kei zong ka sungah hong suak lua in tua nitak zong nak takpi a khitui luang a thu ngen leuleu in ah, hih hun sung in ah khitui luang takin ah nitak nih thu ka ngen hi. Tua tak ciang Pasian mai-ah tua ka nu'n zong tua bang cih takteh, Pasian damna hong piak leh i pawlpi mite mai le Pasian mai-ah lungdam kohna nei ding hi hang, ci-in ah ka nu tawh kiho in ah, tua ka kiho teng uh tawh thu ngen to in ah, amah pen kal nih le ni nga ni nitak in ah hong ciah thei hi. Tua hi in ah, tuni in ah lungdam mahmah hi hang, i Pasian hang hi in ah, a natna thu ahih leh pen bang natna ci zong kiang ka thei tuan kei hi. Ahi zongin ah hih natna hun sung tawh kituak ahih manin i lung patau mahmah in ah, i lungkham mahmah in ah, Ya, a diakin ci leng ka nu ahi zong, ka naute ahi zong inah, Delhi a omte ahi zong inah, ka unau teng hiah ka tate, Lunboihte, Siancingte ci ahi zong inah ko unau group khat nei inah, ka omna mun tek uh ah thum kei inah ka om uh a. Inah tua ahih man inah tun zong, tuni zong, naute, tate mah zong pang tek inah, ka unau teng na pang huan inah hih bang inah, pawite zong a kham zo, a kham thei i hi a. Tua ahih manin tuni inah i Pasian hang bekbek hi, i Pasian hang bekbek hi cih lo buang a dang om lo hi ci inah tuni lungdam kohna tua teng mah zong hi. Tampi tak i gen hang, i Pasian hanga damna a ngah ngiat i hihnate lungdam a ko hi hang ci inah, tua teng hi hen la, dena ka cih takna ka u bang pen ko innkuan bang diakdiak bang le ka naute zong mah hi. In ko bang tu laitak inn khat, mi a bang ahi zo lo hang inah, inn khat mah mawtaw li bang tawh ka omna sung uah amah kihel lo peuhmah ka vaihawm om nai lo hi. Tua hin, mawtaw tua la ding hi hang, tua dan khat la leng, tua dan zong leng hi thei na sa hiam cih bangmah ka dot ngiatngiat hi. Tua inn na leng zong amah mah in na en sin ua, cia vaiba pan ang piak ngiat hi inah. Amah ang thukimpihna tawh tuni ciang dong inn khat le mawtaw li tawh om sinsen zo hi ung. Tua ahih man i ute khawng a manphat dan zia, i nu i pa khawng a manphat dan zia. Tua pen tuni inah pawlpi mite a neu pen pa lian pen dong inah i ute a thupitna pen, bangmah mi a din hi kei mah taleh thupi mahmah hi cin zong thang pia nuam ing. Tua ahih man inah tunin lungdam mahmah hi ung. I Pasian mai le note mai-ah cih tua teng lo kan zong ka pulak dih thei tuan keng ei, lungdam mahmah hang ei, Topa minthanna ngah ta hen. Ken zong nawh zatzat ning inah, a masa inah, bel gen mahmah ni ci leng sawt veipi tak kigen thei ding khat hi inah, a biakinn sung hi lo inah tutkhawlna khawng khat bangah a mung inah hong pansak kha leu cin pen bel hong khawl thei vet lo ding khat a, i natna dan khawng hong pai diak, hong koici koici cih teng khat gen leng pen, sunkhua a tum dih hi inah, bangbang hileh i ci a dam lohna pan inah Pasian hoihna hang inah, cidamna i ngahnate, lungdam kohna le tua tak ciang inah thungetna i cih mah bang inah thu hong ngetsakte tungah kam khat kam nih beek, a kicing zo inah i gen zo kei zong inah lungdam kohna khat zong nei zo leng ci inah lunggulhna khat ka nei a, tua ahih man inah, a masa inah pawlpite i thungetsakna, a kuamah peuh siate inah thu hong nak ngetsak mahmah inah, lai hong khak tangtang inah, a yang kei lam panah ka kitangsap bang om hiam cih leh ka cina hi, kei zato tung hing cih pen kuamah kiangah gen lo hing. Ka zi ka tate kiang bek hi inah, ka sanggamte kiangah zong, emergency zato ah tung ing cih gen thei pak lo inah, ka innkuanpihte tung bekah a kigen thei hi in, tua ahih man inah pawlpite kiangah, siate kiangah, ka cina hi ci inah hong pulak lo hing cih tua te kawmkal lak pan inah, kitheih lahna om lo inah, ei, mawtaw khat lei ung ei, ahih kei leh, tua bang dan khat ung ei ci leng bel ei gen a nuam ding hi inah. Kei ka cina a cih dante pawl bel nuam pha mel lo ding dan khat ahih ciangin, senpi sa mel lo hi ing cih tua pawlkhatte in i gen kei sia cih khawng om thei ahih ciang maw. Tua khat hi. Tua tak ciang inah, tua bang inah zato ka tun tak ciang inah ICU ci inah, tua mun khempeuh ah om inah tu laitak, Tedim ah zong ICU zatopi khat a nasia tak inah, minthang mahmah maw. In tua pen ICU pen a tomin ci leng pen, a beidong mahmah oxygen tawh a kikoih, oxygen in hingsak zo a, masuan a neih theih leh tua a hing bek hi inah. Tua i tak cianga ngaihsun tektek leng pen bel a tua i ICU i bangci a ama i thupitna khat gen ni ci leng pen lauhuai mahmah e. Amah oxygen tawh i cia kikoih inah i dang teng khempeuh in na sem nawn loin tua a sep theih nadia oxygen in hong koih, hong thun hi inah. Tua oxygen om kei le pen bel tua i huih dik pen om nawn lo hi mawk inah. Na dang khat bang le pen bel i oxygen om nawn kei le a kisi hi ngiau mawk ahi ve. Tua i tak cianga ICU i cih pen hong lauhuai mahmah khat hong suak hi. A yang inah i telna dih cia i gen nop man inah Pasian hehpihna hang inah tua inah tha hong pia inah ni khat khit ni khat Topan i thungetnate hong dawng inah hong nuamtuam, hong nuamtuam toto inah kal nih khit bang tak ciang inah, dena ka nu cih dan inah kal nih khit tak ciang inah Facebook pen i kam a pau zawh loh hang inah Facebook kitu zo ta hi. In tua sanmun pan inah Facebook ah pen hong ho lah a bangci a i lawm teng khempeuh, mun tuam gam tuama khua tuamtuama om teng khempeuh inah na na za in ken bel mu nai keng inah Facebook ah kong mu cih mah hi in a kikoih ci khah hiam zong thei keng in maw. A dam lo a Facebook ah kimu inah, tua hang inah mun tuamtuam tenah zato ka dawn theih loh tampi tak om inah a yang dawng thei loin lai at thei kaih cianga i lungsim khat le i khut khawng bel na lo ahih tak cianga tua ahi in hong let gige hanga i khutte tang thei in tua lai vive tawh ka thuh tampi tak om inah, tuate sungah a deuh diakin a dena cih mah nambat khatna pawlpi siate le upate, makaite i hong thungetsakna, message hong khaknate hangin ah nakpi takin ka lungdam. Tua tak ciangin ah Nashville khua sungah zong mi tampi takin ah message hong khak in ah, hong ho in ah, hong lainat in ah, itna hong khakkhia in ah nakpi takin ah ka lungdam. Tua ciang state tuamtuam pan zong ahi a than tak ciangin ah koi bang dan teng khat in ah kithang hiam thei khang in ah, mi tampi takin ah tua comment hong ngat ngeingai uh ahih manin ah state tuamtuam ah om u le naute, lawm le gualte tungah zong lungdamna lianpi nei ing. Tua tak ciangin ah a deuh diakin ah New Darkhai khua, New Darkhai pawlpite le khuate in zong biakinn ah ni nih ni thum antan thungetna hong neihsak in ah, nasia takin ah thungetna lianpi hong neihsak den uh hi cih zong hong gen uh ahih manin ah nakpi takin ka lungdam. Delhi a om sanggamte zong amau a cihna ding uh thei lo in ah thungetna tawh, ihmu thei lo in ah thungetna tawh zan nih zan thum bang thu na ngen in ah, a omnate uh le a deuh diakin ah Delhi bek tham lo in ah India lama meltheih a za khempeuh in zong tua bangmah in ah, ningkum 2016 kuma ka paina uh ka sanggamte la hi in ah, ka nuno, ka nu tawh unau, ka nu Pau Cingte nupa zong antang in ah biakinn ah ciling setset in ah thu ka ngen uh, zan nih, ni nih thu ka ngen uh ci-in ah hong ho ahih manin ah nakpi takin ah amaute tungah zong kam tawh hih bang dan in ah lungdam thu, Topa in ah lungdamnate ko nuam ahih manin ah hih bang dan in ah gen, kam tawh gen hi ni. Tua tak ciangin ah New Zealand ah U Hang Kap le U Thang Kangte ci-in ah kei Malaysia a Zomi Innkuan Christian Fellowship a naseppih kum tampi tak kithuahpih hi in ah, amau a zak uh ciang zong zing le nitak in ah hong ho, cihtak in hong ho in ah message hong khak in ah a lunghimawh mahmah in ah, tua ciang Aussie ah Reverend Van Lei Thang le Reverend Ming Cung Nung, Pasian naseppih siate nih in zong zing le nitak mah in ah a hun ngah in ah, bangci a lai tawh ahi zongin ah, kam tawh ahi zongin ah hong ho tangtang in ah, ka lunghimawh lua hi ci-in ah zing le nitak mah in ah hong ho tangtang uh ahih manin tuate zong a gamla deuh panin ah ci ni ei. In zato om sung mahmah in ah hong hoho uh ahih manin ah tuate zong nakpi takin ah lungdamna lianpi ko nuam ing. Tua tak ciangin ah Kawlgam sungah u le naute a kuamah tek a min in lo ni ci leng pen lawh theih zawh ding hi lo ahih manin ah Kawlgam sungah om, mun tuamtuam a om u le naute a lunghimawh tampi takte in ah thu hong ngetsak in ah hong ho in ah nasia takin ah Topa kiangah hong thumsak in ah thungetna lianpi hong neihsak den uh ahih manin nakpi takin lungdam mahmah hi. Tuate pen tuni in ah ka ngaihsut tak ciangin ah thungetna in ah vanglian in ah thungetna hangin ah gualzawhna, Topan cidamna hong piaknate hangin ah lungdam mahmah hi ci-in ah mun tuamtuam a om, i lawh theih tawh, i lawh theih loh tawh tampi takte tungah nakpi takin ah Pasian tung le tua thu hong ngetsak te khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah hi cih tua lungdam thu ko beh nuam ing. Tua tak ciangin ah ei kiang pan ci lehang, denai cih mah bangin ah ka nu mahmah zong amah pen tua i van teng khawng tawh i awm teng khawng a bang lo teng khat, i kithuah teng khat pen a muhkhak tak ciangin ah a dipkua in ah, ahih kei leh lau in ah, a lungsim om thei lo in ah, linglawng in ah a omnate a kipan in ah hong thungetsaknate, a lunghihmawhna khempeuh Topan a thak in ah ama tungah keima i, kei ngah cidamna mah bangin ah cidamna thak tawh ama tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua tak ciangin ah Pa Gen i cih mah bangin ah tua banga lungdam koh ding, i kam tawh gen nuam, Topa tungah i lungdam koh bek tham lo in ah hih bangin ah gen nuam ahih manin ah ci-in ah nek le dawnte bawl dih cih tak ciangin ah i khuahunte hong sia in ah, ci-in ah dih thei lo kawmkal lakah themcik khat hong kihon tak ciangin ah nungkal deuh teng khat hih banga kikhop theih dan ding khat lampi hong om tak ciangin ah, bangbang hileh khatvei zek khat a zong ka lutang na vat ahih cianga, ka lutang na vat sese ka cih leh ka nun, tua lungdam kohna a om mateng veng kei va kei ci se na, tua i tak i nawh kei le hoih peuhmah dia cin. Tua bangbang le bel tuni a kipan pen lutang nat cih khawng zong om nawn lo dia. Cinat cih khawng zong om nawn lo dia. Tua ahih cianga Topa in ah hun lempha hong pia ahih manin ah hun gel thei in, nek le dawnte ahih leh dena Pa Gente, sanggam teng, a ni Ngai Boihte, a ni Vungte, Lun Boihte, Sian Cingte, tua tak ciangin ah Pa Thang nu Go Dimte, Pa Thangten zong singgah kong sik ding uh ci-in ah singgah hong tawi nena in ah, cih bang dan in ah tuni nitak an a hi thei tengteng in ah umkhawm le hang i lungdam kohna lianpi hi ci-in ah tua gen beh nuam lai hang. Tua tak ciangin ah hun sia kawmkal lakah i lungsim pen buai peuhmah e. A kikhawm ngam zong om ding, a kikhawm ngam lo zong om ding, a kikhawm ngam lote no bang hang kikhawm ngam lo cih thei lam lo maw? Cih khat hi in ah, bangbang hileh hong pai theithei teng u le nau lamte zong kisam in ah, Viber tengah kisam in ah, Tuimang, Nashville Tuimang Viber sam in ah, Nashville beh Viber sam in ah, tua ciang pawlpi Viber kisam in ah, tua teng banah zong hi thei le bel i khuazang khawng mah i u le nau a tuamtuam, pawlpi tuamtuam khawng zong kingai mahmah in, a yang i khuahun la la cin lo, i deih dan a lah na kigel thei tuan khol lo ahih tak ciangin ah, bangbang hileh ci-in ah tua Viber pi mun thum teng muang siksan in ah om in ah, tua hangin ah hong pai thei pawlpi mi ahi zongin ah, u le naute ahi zongin ah, a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih tua ko inntek bangkua min tawh hih lungdam kohna tawh kisai a hong pai khempeuh te tungah lungdamna lianpi a thakin ah hong ko kawm le, dentak ciangin ah i hun man takteh an pen a lim mahmah ding se deuh tak khat a, a kibawl hi inah, deihtakin ah i vekpi inah nekhawm ding hi hang. I lungdam kohna lianpi hi. Jesu hoih inah, ama liamna hang inah damna Topa inah a thak inah hong guan inah, i masuante maban zom thei ding le i nuntaknate maban zom thei ding inah, i nuntaknate hong hawisak i biak Topa Jesu inah minthanna, pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam ei, tua teng ci ni ei. A kitangsam om le a kitangsam bang inah hong puahsak mai un cih tua teng lungdam kohna ci ni ei, lungdam ei. Halleluiah. Lungdam huai mahmah inah Pasian inah i sih zawh nungah ute innkuanpihte tangthu a gen hi kha lo inah cidam tak inah pa gen bang sanggam a neih zong Sia Tuan Pu zong hampha sa ing ei. Inah kei zong ka sanggamte tua dan a pil a deih mahmah kai ve. Inah u zaw ka hih kha zong kei zong hampha kisa ing. Inah hih banga cidam taka sanggamte i tangthu a gen, a maitang a gen cih pen mipil zong sa inah hampha zong sa ing. Sia Tuan Pu zong hampha inah a nute a sanggamte zong pil le tei sa ing ei. Topa in cidamna khansauna hong piaksak ta hen. Bek tham lo inah nunga a nat laitak inah khatvei pen a zato pai cih ka zak cianga ka lungnuam lo inah a zing ciang Nu Vung ka hopih leh tuni phone na kai thei kei inah a hiang inah, dente hong hopih lel inteh cih hong gen inah a dente hong kiho kik inah message kikhak thei ung inah kiho thei ung inah tun bel noptom ta hi cih tua hong gen inah a tua khit ciang kal khat khit khawng ciangah pen a suk mahmah hong kigen. Tua kigen pen tua Nu Vung tawh ka kihona dante na hi inah kei bang pen tuate thak phawk inah lungnuam vet lo inah pa gen cih taka pawlpi a dinga lutangpi i nu i pa dan hi mawk ahih cianga bang lo khat hi kha leh ci inah hong kigen kik cianga lamet bei dana hong kigen mawk ahih cianga ahi bang peuhmah ci inah ko bang pen nitak thungetna nasia takah a na ngen hi ung cih tua hong pulak hi ngei. Inah bangbang taleh tuni inah cidam taka ama thute a maitang i gen theih man inah Topa hoihna phat phapha hang. Tunah tua khit ciang inah hunpi lamah i paito dinga hiah Sia Ging No pen amah hampha ka sak ah khangno laitaka Pasian nasem Lai Siangtho sang kah pilna tampi sin inah hih America gam sungah pen pilna sina hong pai cih pen mi hampha hi. Inah ko ka pai uh a pen nasem dinga pai amah pilna sin dinga pai hi mawk ahih cianga inah Pasian in thupha hong piasak in ci inah hih tengah sanggampa Sut No a bat le bel pilna lah nasia mahmah ding, kha lam lah khauh pai mahmah ding hi cih hampha hi. Inah hiah dena hong kigensa mah bang inah Sia Suan cih tak inah a ngah ding nungakte zong hampha sa ing. Halleluiah. Tuni inah amah sam nuam i hih man inah amah i sap ma inah i vek inah dingto inah dena Nu Niang inah lungdam huai hi nang, mi tung gen lo om thei, mi tungah gen lo inah om thei ding ka hiam a cih pen kei zong hoihsa peuhmah kai ve. Lungdamna ni hi mawk ahih cianga a hiang tua pen khangnote in i lot ngah kei khak leh khangnote hoihsak dandan ci mai ni. Inah tunah i vek inah dinsa inah sa inah tua khit ciang inah hiah Sia Ging No hong pai henla Sia Ging No a man khit ciang inah siapipa Sia Michael inah tawpna thungetna le an nek thupha piakna tawh amau teng khat khit khat a apto suak hi pah ni. Lungdam ei. Ebenezer cih tawh Pasian min phatna nei ni maw? Ang lai-a ka pum, aman kei hong kem, vanglian pan hong kem, zani tuni a tawntung. Topa in singpa hong hawm a, Topa ka kuamah kong hi masa in tuni hun hoih hun nuam ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Tuni Pasian bia le phat dinga hong pai a tanu a tapate Topan a dam lo mite tua damna thupha hong pia inla, zawngkhal kisate tungah Topan thakhauhna hong pia ta hen. Na tu phot vo le. Hih ci bangin hun sia kawmkal panin hun manpha ngah dingin zong kei ka kilamen kei a, ahi zong Pasian hong gelsakna le hih teng sana pawlpi siate le makaite le deihsakna tawh hih teng sana hun a ngah thei ka hi a, tua bek tham lo in ah Sia Suan i hun ngah ding kim lai Sia Suan in zong deihsakna tawh, hong nek ngaihna tawh hong piak sawnsawn man in ah Siapa tua zong ka lungdam mahmah hi ci-in ah a masa in ah lungdamna thu hong pulak masa ing. Tua bek tham lo in ah hih teng sana no teng, tuni diakdiak, natna om, pul natna ci ziau hangin ah tua hang omna hangin kikhop zong kitam khol lo, hih pen a kitam pawl tuni hih teng sana i zah bang kong muh manin ah lungdam le angtangin hih hi lo hiam i thungetnget. Pasian aw, biakinn ah hong kikhawmsak kik in ci-a i ngaklah mahmah le i nget thunget nget khat tuni hih teng sana hih zah bang kong muh manin ah lungdam le kipakin lungdamna thu a pulak kik hi hi. Tua bek tham lo in tuni hih teng sana chairman hong sepsak Siapa tua hong lungdam hi, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni kei zong no teng tawh kimuh ding pen ngaklah citak ngaklah in, no pen na sawm uh geih mahmah in ah hih teng san bek tham lo in ah Kawlgam nangawn zong leitung kiu li pen a lok ziahziahte na hih manun, hih teng sana Pasian min phat khop a lam ziahziah Pasian min phat khop khal ding ka ngaklah a, tua ka ngaklahnate, ka ngaklahnate Pasian in thupha hong pia in note thungetsakna tawh tuni teng sana hong ding thei ka hi a, eite lungkia loin Pasian a ding i kipiaknate, Pasian itna i ngaihnate, i pawlpi itna i ngaihnate ahi zongin Pasian a dinga i kipiaknate khiam lo in ah mainawt semsem ding hi hang ci-in ah thang pia le hong hanthawn kei, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zan nitak zong Pasian in thupha hun hoih hun kilawm ngahsakin khangnote, khangno makaite gelsiamna mah tawh, tetikhanna le hanthawnna tomno ka nei kha a, tua bang hun om lo kawmkal panin hun hong piak manin ka lungdam a, tua hih teng sana a nih veina bang kong dinna i tai manin lungdam in kipak ing, Topa minthanna ngah ta hen. Gen ding zong tampi tak om, lungdam koh ding zong tampi tak om. Tua bek tham lo hih teng sana tuni sese in Sia Tuan Pute lungdam kohna sungah ka kihel khak manin lungdam sawnsawn ing. Hih pen lungdam kohna pen tulai santak natna kisi ziahziah le lungkhamna sinkhamna a tuak tampi om a, a dam zo lo mi tampi tak omin, zato panin thu ngenngen ta mah le a dam zo lo mi zong tampi tak na om hi. Ahi zongin tutung natna satna kawmkal panin damna ngahin lungdam kohna hun sungah ka kihel khak manin, a kihel bek tham loin hun ka ngah lai manin ah lungdam ing ci-in ah lungdamna thu hong pulak kik kei, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni teng sana lungdam koh biakpiakna hong pai a dam lo mite tua damna thupha Topa in piaksak ta hen. A gamla a nai a omte khempeuh zong Topa in thupha hong pia hen la, tuni a lungdam kohna bangmah in mailam ah zong Topa in lungdam kohna a ban a banin kizawp tosak ta hen. Thugen ding Lai Siangtho thu masa pen siam khol lo ka hih manin, Lai Siangtho simna lamah i pai pah ding a, kei zong i kimuh ding haksat teng tawh, tutung kimu thei manin, kei zong sangkah ka hih manin ah sangkahnate Pasian in cidamsak a, a kitangsam pilna siamna a kitangsam bangin ah ahi zongin sum le paite ahi zongin sangte khat, sempi theihna dingin ah pawlpite note thungetsakna hangin, a kuamah tek thungetsakna hangin i ciang a tung ka hih manin na thunget sim un, thungetna hong phawk un, ci-in ah hong cial sawnsawn ka hi hi. Note thungetsakna hangin kei ciang a tung bek tham lo in ah, hih teng sana a kimu thei hih manin thu ngetsaksak lai un ci-in ah kei tha tawh tua nei ing, tua siam ing, thei ing ka cih ding om lo a, Pasian hang a ciang tung ka hih manin, note vang hang a ciang tung ka hih manin thungetna hong panpih tawntung un ci-in ah, thunget cialna kong nei sawnsawn hi. Lai Siangtho simna lamah i pai pah ding a, tuni Lai Siangtho simna hong tam zazen pian in cin. Lai Siangtho simna dingin ah Matthai, Mate a lian 21, a neu 28 panin ah 32na ciang simna nei masa ni. Matthai, Mate a lian 21, 21, a neu 28 panin ah 32na ciang simna nei masa ni. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note in bangci ngaihsut na hi uh hiam? Mi khat in tapa nih nei hi. A ta u zaw kiangah, 'Ka ta aw, tuni-in lenggah lo-ah va kuan in,' ci-in a sawl ciangin, amah in, 'Kuan nuam kei ing,' ci napi-in a lungsim khelin a kuan kik hi. Tua ciangin a nau zaw kiangah tua mah bangin va ci a, 'Pa aw, va kuan mah ning,' ci napi-in a kuan kei hi. Hih tapa nihte sung panin a koi bel pen a pa deih bangin gamta ahi hiam?" a ci hi. Amaute in, "A ta u zaw a ta hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note kiangah a mantakin kong genin ah, Pasian ukna sungah note sangin siahdongte le numei paktatte lut masa zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh note kiangah tuiphumpa Johan hong pai-in thuman lampi hong lak napi-in na um kei uh a, ahi zongin siahdongte le numei paktatte in a um uh hi. Hih thu na theih khit uh ciang nangawnin na lungsim uh khel nuam tuan kei uh a, na um kei veivei uh hi." Sim, a nihna dingin ah Sawltak a lian 2. Sawltak a lian 2. A lian 2 panin, Sawltak a lian 2 a neu 37 panin ah 38na ciang simna nei ni. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding i hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi." Tua khit ciang a Lai Siangtho simna ding, a nihna dingin ah Marku, Marka kici ziau in ah, Marku a lian 16, a neu 16. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi, cih tuni i kikup ding Lai Siangtho. Pasian in tuni teng sanang paikhawm mimal khat ciat le a ngai a zakhate tungah Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Tuni a ka thulu dingin ah bang guang nuam ka hiam cih leh, Jesu sawl bangin a ta tapidawte cih bang, ahih kei leh Jesu cih, Jesu i deih bangin a gamta tapidawte ci-in tua thulu kong guan hi. A masa in ah i simna Lai Siangtho sungah bang kimu thei hiam cih leh, i et ciangin mi nam nih kimu thei a, zanapi zakna kibangin a zui nuam tuakin, ahi zongin khatpa in, a upa in, "Ka zui kei ding hi, pa aw," ci napi-in, ahi zong a lungsim kikhelin a pa deihna bangin na na sem a, ahi zong a neu pen in, "Pa aw, hih mah ning," ci-in a pa sawl bangin gamta lo hi, ci-in Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Hih thu i et ciangin deihna lianpi zong na om a, hih teng i et ciang bang kimu thei hiam? Mi nam nih kimu a, Pasian thu za ziau napi-in sawltak Jesu i cih bang a gamta lo mi na tam mahmah hi. Jesu thu, Jesu deihna bangin gamta nuam mahmah in, ahi zongin ama cih bangin a ta loin a lehtat kik tam mahmah hi, ci-in kimu thei a. Tua kawm bang kawmkalah Lai Siangtho sungah i et ciangin tua bangmah, tua hang mahin i tunna ding mun nih na om a, thu-umte le thu-um lote kikhenna hi-in, a khat pen ahih leh zak ding nop mahmah in, zak ding hoih, zak nop kisa in ahih leh, a khat pen ahih leh zak nop kisa lo hi. A nih tuakin a tawntung hell khuk sungah tungte zong a tawntung mahin a nungta ding uh hi a, a si ding hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah nang le kei in tuni-in Pasian sawl bangin gamta maw, Pasian deihna bangin gamta maw, ci-in i kisit ding thupi mahmah kha ding hi, ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i leitungah na nuntakna, Na nuntak zia bangin, na nuntakna na neihteel mah bangin, na neihteelna in kinga mahmah dinga, na tunna ding kingap ding ahih manin, tuni-in bang deihteelna tawh nungta a, bang deihna tawh nungta na hi hiam cih i kisit ding thupi mahmah hi. I Khristian nuntakna suak kei ciangin telkhelh mahmahna nam nih om ka sa a, Pasian thu um lote i telkhelh mahmahna nam khat le Pasian thu umte i telkhelhna nam khat ka mu hi. Tua in bang hiam cih leh lah, i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh Pasian thu um lote, Pasian thu umte nget uh ciangin Khristian i cih limlim, Pasian thuzui i cihte pen a hoih, mi hoih ziau dingte, na hoih sem ding tua bang ziau in hong en in, tua bangin a Khristian hi, no na hih uh leh nasep hoih ding ciang bekin mu in. Ahi zongin Pasian i deih taktak pen eite pen mi hoih ding ciang bek hi loin, Topa Jesu mahmah in bang na ci hiam cih leh, kei kong paina in ah note nuntakna na neih theihna ding uh ci ahih manin, hoih nading ciang le Topa Jesu singlamteh tungah hong sih kul lo a, hong kipiak kul loin, amah in ah singlamteh tungah tun ma-in vantungah kahto thei ziau a, ahi zongin singlamteh tungah sihna hangin eite in lametna i nei a, eite in lametna mailamah i nei ahih manin eite lungkia lo ding hi hang ci-in ah tha hong pia nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen na hoih sem ding ciang bek hi kei a, Topa Jesu tua ciang bek hi lo a, eite pen a nungta, a nungta maimai ciang hi lo, a nungta taktak dinga Topa teelte sapte i hih lam i kiphawk dingin ah thupi sa ing. Tuni teng sang a kikhawm mimal khat ciat zong i nuntakna sungah Khristian i hih leh, aw, siangtho nuntakna zong thupi mah, a dangte zong thupi mah, aw, biakinn pai ding thupi mah hi. Ahi zongin a thupi penpen nasep hoih ding sangin Pasian in ah nuntakna hong pia nuam ahih manin, tua nuntakna i neih khit ciangin na hoih a kisem thei pan ding ahih manin, i sep leh zong a manpha pan ding ahih manin, nuntaknate kisit in Pasian in ah eite a nungta taktak ding sapte hi ci-in i kiphawk ding thupi hi. Tua khit ciangin ah thu um mite i telkhelh mahmahna pen bang om hiam cih leh, Topa Jesu in singlamteh tungah hong zawhsak khinin, eite sep kul, eite sep ding bangmah om lo hi ci-in ah mi tampi takin genin, Lai Siangtho sung, mi tampi takin tua hangin ah nasepna limlim pen thupi sim loin ah, sepna limlim pen man nei kei, sepna in ah gupna hong tan, gupna hong pia zo lo ci-in, upna, sepna limlim pen bulphuh loin upna hangin ah gupna a kingah hi ci-in ah tua bangin ah kalsuanin omin, hihte nuntakna i et ciangin mi tampi takin Khristian nuntakna sungah i et ciangin sepna limlim thupi sak loin, ahi zong Topa san ziau ding thupi sa ziau in, tua bangin ah mi tampi tak na om hi. Tua hangin ah Pasian thu um a kici mi tampi takin hell khuk sung a tung kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sung i et ciangin sep ding, sep loh ding Pasian in tampi tak hong pia in, thupi ka thungaihna khat a thupi ka sak pen bang om hiam cih leh, Jews te khat, mipil khat in ah amah zong bang le bang le hih thukhun lui le thuciam thak sunga thukhamte ahi zongin, hih Moses i piak thukhamte ahi zongin, tuate a et ciang aman bangci bangin ah nungta a hiam cih leh, kum khat sung sitset tua bang thukham lianin nungta ning ci-in ah hanciamin, sawmin, geelin omin, a nuntakna sungah thuciam lui sungah bangin ah thukham zui sitset ning ci-in a nuntakna kiping hiatin a hunte pia in omin, aman pen bang na gen hiam cih leh, thuciam lui sungate pen baihzaw hi, zuihzawh ding baihzaw hi ci. Ahi zongin ah thuciam thak sungate pen zuih ding haksa zaw hi ci-in ah na gen a, lamdang ka sa kei hi. Tun ciangin ah Khristian tampi takin sepna ahi zongin, sepna limlim thupi sak loin, sepna in gupna hong pia kei ci-in a sepnate pen nawlkhin kha-in, Khristian tampi tak tuni-in lampialin om i mu a, i thei a. Tua hangin tengsan ah bang, tua tengsan ah hong gen nuam ka hi hiam cih leh, khat veivei ciangin en thuciam lui thukhamte bei ta hi ci-in ah i gen hangin, Pasian in sep ding le sep loh ding pen thukhun lui a om mah bangin thuciam thak sungah zong sep ding le sep loh ding om lai hi cih i phawk ding nang gen masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khensiam ding Topa thupha ta hen. Tua ciang mi tampi takin sep kul lo ci-in, a taktakin Jesu gumpa in hoih i san ciangin sep ding mah tampi tak na om in, mawh Pasian thu a piangthak nai lo na hih leh na mawhna mahmah zong nang mahmah in na pulak kul a, nang mahmah in Topa kiangah hong maisak in ci-a na thum kul zong, tua zong nangma sepna khat mah ahi a, Pasian in nangma kam panin ama aw hong gingsak lo ding a, nang mahmah in tua pulak khiatna, Pasian mai-ah kipholakna nei na hih manin, eite pen a beisa un a tatna ciang bek hi lo in, tua tatna ciang bek hi lo in, hong pai lai ding hunte zong a tatsa mite, Pasian i tatsa mite hi ding a, tua lametna tawh kalsuante hihna i phawk dingin ah thupi sa ing. Tua bek tham lo Lai Siangtho sung i et ciangin, New Testament sung i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, gupna thu tawh kisai in gen, a beisa hun le tulai hun le a bei tung ding na gen a, tuate lakah bang na en penpen hiam na cih leh, na focus pen hiam cih leh, hong tung ding gupkhiatna thu na focus pen in Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tuate lakah tampite lakah gen ding Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, kigin ni zong hih teng sanah antangte tawh hun ka zangkhawm tua teng ka simsa in ah, Rom a lian 13, a neu 11na hi in ah, a lai pan sim ning. Tu-in note in khua phawk in na khanlawhna ding hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i up lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna sung panin eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw ta hi, ci ahih manin, eite pen Pasian in ah Lai Siangtho sung i simna mahmah zong a ni a ni in Pasian i hun le nite hong pai ding ahi zongin hong tatkhiat ni ding nai ta hi, ci-in ah, a beisa hun sangin, tu hun lai santak sangin hong tung ding nite a hotkhiatna thu tawh kisai na focus zaw hi, ci-in ah i gen nuam masa hi. Mi tampi takin i Lai Siangtho sungah tu hun ciangin ah thugen tampi tak ahi zongin i et ciangin, amaute in a beisa gupkhiatna thu bekbek genin, hong tung tu a lai santak ahi bek tham loin a hong tung ding gupkhiatna pen a gen kitawm mahmah ahih manin, i nuntakna sungah eite a beisa hun a tu hun a ka piangthak cih ciang tawh nungta loin, tua hun piangthak ing, honpi khat in bang tu hun in piang, tu kum in piangthak ing, tua pen a tawntung a kikhom ding hi ci zong tampi tak om in, ahi zong kong gen nop in bang hiam cih leh, Lai Siangtho sung i et ciangin tua hun lai zong ka piangthak hi cih thupi mah hi. Tu hun laitak zong a thupitnate i phawk a, tua kawmkawm mah in zong mailam a thupitnate zong i et tawh a, i maisuan ding thupi sa ing, ci-in ah hong gen masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sung i et ciangin sep ding le sep loh ding Lai Siangtho sungah tampi tak hong kigen, hong kihilh in, Lai Siangtho sung i et ciangin Moses ahi zong thuciam lui sungah thukham pen 613 kipia in, a tamzaw pen Moses tungtawn pana kipia hi hi. A tamzaw in eite theih ahih leh thukham 10 hi in ah, tuate sung mahmah i et ciangin sep ding sangin sep loh ding na tamzaw hi ci-in i phawk ding na hong gen masa nuam ing. Topa a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho sung i et ciangin Adam nuntakna, Adam en masa ding hi hang. Adam i et ciang a nuntakna sungah Pasian in thukham khat bek na pia a, a pha le a sia khen theihna singkung na pia in, singgah nek loh ding cih thukham bek na pia hi. Ahi zongin Adam in ama Pasian deihna sangin keima deihna ci-in a teel manin tua singgah ne in, tua hangin eite zong tuni-in Adam sual le khakte i hi a, amah bangin thukham a zui lo, thukham panin a taikhia mawh, mimawh mikhialte i hi hi ci-in ah i kiphawk ding in ah gen nuam masa ing. Tua khit ciang Lai Siangtho sungah bang kimu, kua kimu thei lai hiam cih leh Abraham nuntakna i en nuam hi. A masa in ah i tengsan a i et pen Adam ahih leh Pasian in thu pia in, ahi zongin Pasian deihtelna sangin ama deihtelna kultungsak zaw ahih manin Pasian deihna bangin tangtung lo hi ci-in ah i mu, gen nuam masa hi. Tua khit ciang Abraham nuntakna i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, amah in Pasian sawl bangin, Pasian cih bangin na gamta hi. Piancilna a lian 11na sungah, a neu 1na sungah bang na gen hiam cih leh, bang kigelh hiam cih leh, Pasian in na pa inn, na gam panin, na gam le na beh le na nu le na pa inn panin nang kong lahna ding gamah pai in ci-in ah amah zong Pasian cih bangin ah gamta in, a nuntak sung tawntung inn a a tengsa kim lai buk sungah a nuntak tawntung tengin Pasian cih bangin gamta in, Abraham nuntakna i et ciangin amah khial ngei lo maw, mawh ngei lo maw i cih i et ciangin Abraham zong mihing mah ahih manin a mawh hun a khelh hun om hi. Ahi zongin Pasian in a thumanna hangin thupha na pia hi ci-in i phawk dingin ah hong gen nuam masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Amah zong a thumanna mah hangin, a thumanna hangin, Pasian i nget, Pasian i deih ahi Isaac biakpiakna ding na pia, na pai a. Hih thu i et ciangin, hih zahtakin ei zong hong ki-ze-et ci diam, ei bang tua bang hong kisawl hileh i bang ci tam ci i ngaih i et ciangin, Abraham limlim Pasian in a sawl ciangin dawngkikna ahi zongin dotna khat zong dong lo hi, na dong lo hi. Pasian cih ngiat bangin ah kalsuanin nungta ahih manin Pasian in thupha pia hi cih i muh mah bangin, eite zong Pasian i cih bangin, Abraham mah bangin, Pasian cih banga nungta dingin Topa in thupha pia ta hen. Abraham in hih teng sanah Pasian thu zui kei leh eite zong tuni teng sanah kikhawl kha thei kei ding a, Pasian deihna tung lo ding ahih manin, tuni in ei zong Abraham upna bang, a upna banga um, a upna banga upna umte i hih mah bangin, tuni in eite in zong Abraham banga citaka Pasian deihna banga a nungta a kalsuan dingin Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sung i et ciangin Abraham in a tapa piak ding kuan ciangin bang kimu thei hiam cih leh, lamdang ka sak mahmah Lai Siangtho sung ka sim ciangin, biakpiakna pia dingin kithawi-in a na teng kiging khinin, a tapa a thah ma deuhin Pasian in bang ci hiam cih leh, khawlsakin aw pan, aw, na that kei in, khawl in ci-in ah aw kisapna aw za a. Hih teng sanah kammal thupi ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh, tu-in ahih leh na upna ka thei hi, ci pan. Pasian na khempeuh a thei, na khempeuh i bawm a nangawn a, a thei, i lungsim a thei Pasian in tua bangin na kammal na zang thei hi ci hong gen nuam masa ing. Jacob le Esau nuntakna i et ciangin, Jacob nuntakna i et ciangin Pasian tawh kibual lai santakin, Pasian in zong Jacob kiangah, na min bang hiam ci. Tua bangin Pasian in na dong thei hi. Ahi zongin hih teng sanah Jacob i nuntakna i et ciangin Abraham nuntakna thuk lut kei ding a, tua banga, bang hangin ah Pasian in a min thei lo maw ci i et ciangin a lamdang mahmah, Pasian na khempeuh a piangsak, na khempeuh a theipa in bang hangin ah Jacob kiangah na min bang hiam ci dong zenzen hiam ci i et ciangin, amah in a upa kiangah thupha a nget lai san, a pa kiangah thupha a nget lai santakin, ama min zang loin Esau min tawh pai kha ahih manin, Pasian tawh kimuh ciangin Pasian in a min mah tawh samin, na min bang hiam, ama kam mahmah panin a min gen khiasak nuam ahih manin, tua ni mahmah in zong Jacob panin ah Israel ci-in ah Pasian in na sam hi. Tua ahih manin Pasian in tua bang kammalte na zang thei hi ci-in ah hong gen nuam kik sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciang Moses nuntakna i et ciang bang kimu thei lai hiam cih leh, Moses pen Pasian i cih banga nuntak ding pen haksa sa le Pasian tawh, Pasian sawl banga a nungta nuam lo khat ci leng zong kikhial lo ding hi. Pasian in ah Egypt ah gam a pai kik inla, ka mite honkhia in a cih lai santakin nial, Pasian a nialna thu kimu thei hi. Ahi hangin hih teng sanah dai Lai Siangtho sim mah masakna bangmah in a nial hangin aman mang teitei in sem teitei ahih manin, a nun hih teng sanah bang kimu thei hiam cih leh, Abraham zong tua bangmah a, Moses zong Pasian i sawlna man ding haksa a sa in, ahi zongin man ding lam in ah, aman ahi na hanciam in na sem teitei a. Tua ciangin aman bang Israel mite a lakkhiat khit ciangin, a paikhiatpih khit ciangin, hih teng hi na zuih ding uh ci-in thukham ama tung, aman na pia in, Pasian piakna tungtawn panin aman zong Israel mite tawh hih teng na zuih ding uh hi cih bangin ah, tua bangin ah zuih ding le zuih loh ding na pia hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i theih, a kigen mah bangin ah hong gen kik sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuhun ciangin ah kitelkhial ka sak mahmah hih teng sanah Lai Siangtho sungah Moses bang Thuhilhkikna a lian 27, 28 ahi zongin, Siampi Laibu 27 i et ciangin, Pasian in Israel mite a paikhiat, Kanaan, Egypt pan a paikhiatpih lai santakin ah, Moses a paikhiatpih lai santakin Pasian in zuih ding le sep ding le sep loh ding na pia a. Hih teng san i et ciangin Pasian pen tuhun ciangin mi tampi takin Pasian pen thupha a pia ciang bekin sangin, Pasian pen thupha a pia ahi zah khatin Pasian zong thupha a pia lo, Pasian a ham, mi a hamsia thei Pasian hi ci-in ah i theih ding thupi sa mahmah ing. Tuhun ciang mi tampi takin Pasian in thupha hong pia hi cih ziau pen san ding baihsa ziau in ah, ahi zongin Pasian i hong sawl bang ci diam, Pasian i deihna bangin nungta lo napi in, Pasian in haksatna khat om leh leuleu lah lah Pasian mawhsak ziauziau in tua bangin i om a, khatvei ciang lah Satan mawhsak zel, khatvei ciang lah i sanggamte, i khiangate mawhsak zel, mawhsakna tawh i nungta a, Lai Siangtho sungah Lai Siangtho i up leh Pasian pen thupha a piapa zong na hi a, amah hamsiatna zong a piapa hi cih i thei a, i nuntak ding thupi mahmah hi. Tuhun ciang mi tampi takin gupna kitan thei kei ahi zongin tua gen hun laisan takin i theih dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian pen sep ding le sep loh ding hong pia Pasian hi a, Pasian pen thupha hong pia i zah khatin hong hamsia thei Pasian hi ci-a i san ding thupi mahmah hi. Tuhun ciang mite in a hoih lam bekbek gen nuamin, a sia lam pen za nuam loin gen ding zong sawm lo ahih manin, ei a thuzuite in Pasian deihna bang a gamtate in tua bangah i nuntak ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang Lai Siangtho sung i Topa Jesu i nuntakna i en nuam hang. Topa Jesu mahmah zong i et ciang bang kimu thei hiam cih leh, Lai Siangtho i cih bang lianlian a gamta a nungta mi khat hi. Lai Siangtho tawh kitukalh in nungta lo hi. Lai Siangtho sung i et ciangin Pasian mahmah hong pai ding a ci-in, Pasian mahmah leitungah hong pai-in a sih ding zia zong Isaiah 53na sungah a sih ding zia, a thuak ding zia zong tampi tak na kigen a, tua bek tham lo, a sih ding zia bek tham loin Topa Jesu leitung a nuntak sungin mite a dingin na le hoih tampi tak bawlin mite a ding thupha hi ci-in ah Lai Siangtho sawltak sungah kimu theih mah bangin i nuntakna sungah Topa Jesu zong a gen lian dandan a nungta ahihnate i phawk ding thupi sa mahmah ing. Topa in a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu mahmah zong Lai Siangtho tawh kitukalh in nungta lo a, Pasian i cih bang Lai Siangtho sungah kigen bangin a nungta mi khat ahihnate i phawk dingin ah gen nuam ing. Tua bek tham loin ah Topa Jesu pen nasep pen a khawl, khompi khat in ah "It is finished" a cih ciangin ah, Pasian in ah sep ding khempeuh mah sem khin hi i cih ciangin bang ciangah lai hiam? Khompi khat in ei sep ding bang om kei ci-in ah gen zong na om hi. Ahi zongin ah sawltak Luka a lian, Luka a tawpna lam i et ciang bang kimu thei hiam cih leh, Topa Pasian pen nasep khawl dek lo hi. A sep ding zia hong hilh khol hi. Jerusalem pan a kipat ding zia, ama min tawh thu a kigen ding zia zong na gen khol a, tua bek tham loin tuni tan ciang dong Topa Jesu in na semsem hi. Leitung ah hong pai bek tham loin tu ciang dongin na sem lai hi cih i phawk dingin ah hong gen nuam pha ing. Topa minthanna ngah ta hen. Eite a dingin thu ngetsakin, eite omna ding mun amah kiging khol ahihnate phawkin nasep khawl lo hi ci-in ah i tel dingin ah hong gen nuam masa lai ing. Tua khit ciang Lai Siangtho simna i lut ding a, Sawltak ding a i simna Lai Siangtho Sawltak a lian 2na sungah, a lian 2 a neu ding a 37 panin ah 38na sung i et ciangin, ding a i sim masak tawh i et ciangin, Topa Jesu hun lai mahmah in zong mi tampi takin ah vantung ngam tung ding kilamen bek tham loin ah Pasian thu khempeuh a zui khinin a kingaihsun mite hi ci-in ah Topa Jesu hun lai-a mite i theih ding thupi sa mahmah ing. Hih teng sanah unaute kiho zia i ngaihsut kawmin hih teng sanah Peter in thu a gen lai santakin, a gen lai santakin, a gen khit ciangin tua ahih leh tua na thugente hoih mahmah hi. Tua ahih leh bangci zuih ding ka hi uh hiam, bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in Peter in hong gen napi-in, tuni tan dongin mi tampi takin dotna kidongdong napi-in zuih ding ciangin ah a thei lo i kihembawl a, i nawl khin kha a, tua Pasian deihna ahi ding hiam? I Lai Siangtho sim mah bangin a upa in kuan kei ning ci-in lungsim khelin a kuan pen Pasian deihna hi a, khatpa in kuan ning ci-in a kuan loh sangin a kuanpa Pasian deih zaw hi. Tuni-in ah ei tengteng sanah Pasian humop Lai Siangtho sungah i om mah bangin, sanggamte aw, bangci gamtat ding i hi hiam ci-in a dong hi. Tua ciangin Peter amaute kiangah, na mawhnate uh kisik kik unla, na mawhnate uh kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh tui kiphum un. Tua ahih leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hih hilhcianna dotna om napi-in, dawnkikna om sitset napi in tuhun ciang kizui nuam lo in hong kidong veivei. Tuhun ciang inah hong kidong inah thei, tuhun ciang inah Pasian zong heh ding ko. Bang hang inah Lai Siangtho dang sungah zong gelh nawn lo hiam cih ka hih ciang inah hih pen kicing mahmah ka sa a, mi tampi takin tunin zong a dong nuam mahmah ahi ve. A taktak in leng maw, bangci tua le lungdamna thu koici dawn theih ding cih bang mite bawl tawm tawh tampi tak kibehlap in om a, ahi zong hih teng sang hong pia sitset ahih manin vantung gam lutna ding inah kal masa ka ci a, kal masa inah bang hiam cih leh kisikkikna i neih ding thupi sa ing. Kisikkikna cih pen kisik ziau, lungsim khel ziau cih hi loin, kisikna pen tua i sepsepsa a hoih lo nate a khawlzah senda kisik ding thupi sa mahmah ing. Khatvei ciang inah eite bang, khatvei ciang inah innkuanpihte bang ci diam, nupate bang ci diam, ta neite bang, a tate deihtak kiu inah, a kiu ciang inah, a kah ciang inah kisik mahmah hi ve maw. Honpi khatte pen, aw, hoih kei, ka khawn zia, ka hi zong inah ka tai zia hoih kei ci ziau in, khawl ziau in. Honpi khat leuleu nak vuak lo in tua bang inah thu hilh nawn kei ning ci inah, tate tua bang inah thu hilh nawn lo. Tua bang inah om hi. Hih teng san a kikhelna i cih zong pen kei bang ka lak zia pen bang om hiam cih leh, kisik zah khopin a hoih lo nate i sepna panin khawl ding a hanciam mite i hih ding inah thupi sa ing. I gamtat luina panin ah kihei in, a beisa hun inah i nuntakna Pasian deih lo nate i sep leh tua sepna panin i khawl ding a, Pasian deihna bangin nuntak ding ahi hi. Hih pen hih teng san ah sep zia ding, up ziau ding nei lo inah sep ngiat a kul ahi hi. Tu inah lampai khat na kisik leh, kisik ing ci-in hih teng san ah mun khat ah om om len cin, tua na kisikna pen a mawk nang a suak ding a, nangmah man kisik ing ci-in na kileh kik ciangin tua man neng suak pan ding ahih manin, kisikna man tawh, a kisikna man tawh kalsuan dingin Topa in thupha hong ta hen. Kisikna man in bang lak hiam cih leh, gamtatna tawh, gamtatna hong kimukhia masa hi. Gamtatna om lo upna in a si hi a cih mah bangin ah, eite in i upna, i kisikkiknate i gamtatna tawh lak ding hi hang ci-in ah hong gen sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin ah teng san ah upna thu, up ding thupi, kal nihna bang gen nuam ka hiam cih leh up ding thupi ka sa hi. Deng a i Marku a lian 16, a neu 16 sungah i sim ciangin, thu um in a kituiphum mite in gupna ngah ding hi ci-in ah a gen mah bangin ah, Lai Siangtho sungah i et ciangin Topa Jesu mahmah in zong san ziau ding hong deih, tua sangin ah up ding hong deih zaw hi ci-in ah hong gen nuam masa ing. Mi tampi takin zong Topa Jesu mi hoih mi dik cih dan ciangin a sang ziau in, ahi zongin Pasian mihing banga kumnate, Pasian ahihnate um zo loin, muang zo loin a omnate i thei hi. Tua bek tham loin ah tuni in ken keimah mah in zong dong leng, kei nong um uh hiam ci-in hong dong leng pen honpi khat in hong theisate in hong muang mah ing nong ci ding vua. Ahi zong hong thei nai lo, ka kimuhpih nai lote hong up theihna dingin ah keimah mah in zong ka nuntakna panin ka cihtakna tawh ka lak theih ciangin, ka lak ciangin amau zong ka muanhuaina hong theih uh ciangin na khak ding ahi zongin ah, sum khat peuh ahi zongin ah kei tungtawnin tua na piaksak o cih bangin ah muanna, hong muan man un tua bangin ah hong sawl ngam pan hi. Ahi, i teng san ah ka gen nop in bang om hiam cih leh, i muante thu kizui-in kimang hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian i muan leh ama cih banga kalsuan ding, ama cih banga i zuih ding, i sep ding a thupi ahi hi ci-in ah hong gen nuam masa ing. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian ka um hi ci-in ah, ka muang hi ci napi-in a lehtattat dingin Topa in hong deih lo hi. Tuni-in ah a lehtat lo a, Pasian deihna banga a kalsuan, Pasian a muang ngiat, Pasian sawl banga a kalsuan dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin ah kituiphumna tawh kisai kong gen nuam a, na mawhnate uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci-in ah hong kipia hi. Hih teng san ah Lai Siangtho sung i mu hi. Lai Siangtho sung i et ciangin ah pawlpi masate, Pasian thu umte pen tui kiphum lo khat zong om na om lo hi. Sawltak sung dinga i simna nuai i et ciangin tui kiphumin pawlpi kibehlap hi cih tawh kizom ahih manin, tanglai-a mi siangthote zong thum a kicih nak leh a kituiphum mite na hi hi ci-in ah i theih dingin ah hong gen nuam masa ing. Tua khit ciangin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh tuiphumna in lam nih ngen ka sa a, ei mahmah i pumpi a nin kisilna in zong lam khat panin ah kila in, khat leuleu panin ah Topa Jesu i sihna panin ah thawhkikna zong hi in, leitung ci le sa mahmah tuiphumna tawh kisai in ah ka lunglut mahmah le ka san theih mahmah bang om hiam cih leh tui tawh kisai in tui manphat zia Lai Siangtho sungah i hong et ciangin, tui pen Lai Siangtho sungah i et ciang ahi zongin ah mi khat a nit ahi zongin ah a sian kik theihna dingin ah a khut sil cih bangin ah a tuamtuam in silna, mada sianthona dingin ah na zang mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua khit ciangin ah hih kisilna tawh kisai in bang ngensak hiam cih leh a beisa hunte ngetsakna hi a, ahi zong Topa hih teng san ah amah tawh kivuikhopna, mada kituiphum ciangin ah kiphumkhopna pen bang lakna hiam cih leh Kha Siangtho lahna mailam hun ding hong tung ding etsakna in kei bang ka la a, hih teng san ah i et ciang bang kimu thei hiam cih leh tui pen i pumpi a nin mahmah, a nin kim lai tua sawpna in zong kila a, bang sungah kigen hiam cih leh Peter masa a lian 3 a neu 20 panin ah 21 sung na sim len cin uh. Tua pet teng san ah bang na gen hiam cih leh tui tawh kisai na genna na nei a, tua khit ciangin ah kiphum sukna tawh kisai in ah Colossians sungah, Colossae sungah, Colossae a lian 2 a neu 11 sung ahi zong Rom a lian 6 a neu 3 panin ah 4-nate i et ciang bang kimu thei hiam cih leh tua i kituiphumna in Topa Jesu mahmah a si-in kivui-in a thawhkik mah bangin eite zong ni khat ni ciangin Topa Jesu mah bangin a thokik dingte i hihna lim hong lak ahih manin eite zong i mawhmaina dingin ah Topa Jesu a thawhkik mah bangin eite a thokik ding hi hang ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua khit ciang tuiphumna limnun sungah bang kimu thei hiam cih leh, bang hangin ah hih teng hih tuiphumna pen thupi hiam cih i et ciangin Marku a lian 16 a neu 16 sungah i et ciangin thu umin a kituiphum mite in gupna ngah ding ci-in ah, thu umin kituiphumte in gupna ngah ding ci-in Johan a lian 3 a neu 6 sungah tui le Kha Siangtho tawh na suak kik un ci-in ah na gen a. Tua khit ciang Sawltak a lian 2 a neu 38 sungah i et ciangin hih teng san ah i gensa mah bangin ah Jesu min tawh kituiphum ding hong hilhnate. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 22 a neu 16-nate, Peter masa a lian 3 a neu 21-te i et ciangin tuiphumna tawh kisai vive in ei hong gen ahih manin eite in tuiphumna pen dang ngaihsut kei ni ci-in ah thangpi sawnsawn Topa minthanna ngah ta hen. Tui kiphum ding ciang hong phum thei ding i zon kul a, tui omna i zong i pai kul hi. Topa Jesu mahmah in zong leitungah amah mah zong a tuiphum ding Johan kiangah na pai a, amah kia na kiphum lo hi ci-in i phawk ding deih ing. Topa minthanna ngah ta hen. Amah zong Peter, Johan kiangah na pai in Johan mahmah in zong tui na phum a, tui omna amah kiphum hi. Tun ciangin ah hong phum thei ding zon kul a, tui omna i pai kul ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tu sung zan ni vei khat ni ka pu le mi khat a kihona thupi ka sa a, khat pa in tui om lohna ah, bangci tui a kiphu, tui om lohna a, tui om lohna gam a omte bangci na sa a ci-in ah mi honpi khat pen tua a dotna pen man zong mi tampi tak kitheh ziau la om, honpi khat lah tui om lo ciang na ci-in sehnel sungah kiphum ziau om. Ahi hangin en bang hangin tui zang sese hi hiam ci ngaihsut ciangin Lai Siangtho sungah hong gen bek tham loin ka pu dawnna hoih ka sak mahmah pen bang om hiam cih leh mihing om nak le tui om ding hi ci-in dawng ziau in ah dawng thei lo hi ve tua pa. Mihing a nun tua ma in ka sak mahmahna khat pen honpi khat in tui om lo hi, tui om lohna bang cih ding a cih, i cih ciangin a dot ciangin a dawn zia pen mihing pen a nungta zo, tui lo a nungta zo om leh lamdang mah le tui lo a kinungta lo ahi late ei mahmah in zong tun kei bang hih teng sanah kong din zawh zong sawt nai lo ahi zong ka dang tak pah ahi ve. No zong na dang mu tak pah ding a ve ding ciang kikhop khit ciang. Tua ahih manin ah eite mihingte pen tui tawh kinungta ahih manin tui om lohna, tui om lo, tui om lo hi, tui om lohnate cih bangin ah tua bangin paulap zang kei ni ci-in ah Lai Siangtho i cih bangin ah ei Pasian thuzui, Pasian tate gamta ni ci-in ah tha hong pia sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. A tawpna dingin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hih teng san ah Kha Siangtho na sang un cih tawh thu ahi hi. Lai Siangtho sung i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu leitungah a nuntak lai sung tengin Jesu san ding hong gen a, ahi zongin vantung, leitung panin ah vantung a kah khit ciangin Jesu san ding cih hong gen nawn lo, kihel nawn loin up ding bekin genin, ahi zong Kha Siangtho pen san ding ciang bekin Kha Siangtho na sang un ci-in na gen zaw ta hi. Tua khenciam dingin Topa in thupha pia ta hen. Leitungah a nuntak sungin Topa Jesu, Jesu na sang un ci-in kigenin, ahi zong vantung a kah ciangin na sang un, receive pen na zang nawn lo. Kammal maw, i et ciang Lai Siangtho sim ciangin ah, tua bangin ah tuhun ciangin ah mi tampi takin Pasian sang un, sang ziau un cih bangah hong gen ciangin a bukim lo pianthakna ci diam, a bucing lo gupna thu ahih manin, eite in i khensiam thei a, i nun tuate ah, tuate panin ah i kepkhia dingin ah tha hong pia ding hanthawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho pen, vangliatna pen i zat masiah, i ngah masiah kithei lo ding ahih manin, Kha Siangtho tawh kidim a, tuate zang siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mi honpi khat in Khristian nuntakna, Khristian nuntakna i neih theihna dingin, Khristian nuntakna bang i nuntak theihna dingin, tuate i neih ding thupi mahmah hi. Mawh kisikkiknate i neih ding thupi a, Pasian i up ding thupi a, tui tawh i kituiphum ding thupi a, Kha Siangtho tawh i kidim a, Kha Siangtho i ngah ding kamtuam i pau ding pen thupi mahmah hi. Honpi khat in i et ciangin a khat bek na nei zong na om a, gum ciang bek ngawh, gum ing, kisikkik cih ciang bek zong na om a, a bukim a, a tang lo mi tampi tak om hi. Hon khat leuleu in khat bek tham lo, nih zong a ngah na om in, a thumna ciang zong a ngah ziau na om in, ahi zong eite pen a bukim, a bukim pianthakna ahihnate i phawk ding thupi mahmah hi. Topa na telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Honpi khatte in khat bek kisikkik ziau, Kha Siangtho zong kisamsak se lo, Jesu min tawh kituiphumna zong thupisak se lo, ahi zong kisikkik ziau in tua bangin a bukim loin omnate i phawk ding a, eite pen a bukim a, a piangthakte, a tanu tapate hihnate i kiphawk dingin ah hong gen nuam sawnsawn kei. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit ciangin Pasian i deih nuntakna i cih pen mimal, leitung mi khempeuh a dingin ah a deih khat na om in, mimal i nuntakna, i nuntakna sungah amah i gelsak le amah deih om hi ci-in ah i gen ding, i theih ding thupi ka sa mahmah hi. Pasian in leitung mi khempeuh le amah a theih ding deih a, amah a deih thei bek tham loin amah a ning nungta in siangtho nuntak ding hong deih a, ahi zongin hih teng sanah mimal in Pasian in mimal nuntakna sungah hong deih hi leh tua ciang bek zong nei lo, tua sangin a sen a om to lai bang hiam cih leh nang mimal nuntakna ding, koi teng a teng ding, bang sem ding cih bangin ah Pasian in deihsakna hong nei in, honpi khat in Pasian in ah tua a masa pen Pasian in deih nuntakna, a masa mah le leitung mi khempeuh a deih, ama will pen zo lopi in a nihna a na tai kha ahih manin, tua a masa pen Pasian in deihna, Pasian theih ding thupi a, siangtho nuntakna zuih ding hi a, mimal le leitung mi khempeuh a it zia le eite a it zia, Pasian i hong gelsak zia kibat lohnate i theisiam a, Pasian a masa, a masa Pasian i hong deihsak leitung mi khempeuh thei masa loin, pi in eite in mimal i deihna, Pasian i deihsakna mimal ah i zonzon le lam kipial kha ding ahih manin Pasian thu ah tangtaka tai zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Bang hangin ah mi tampi tak tuni in hell gam sungah om ding hiam cih ka ngaihsut ciangin Lai Siangtho sungah bang kimu thei hiam cih leh, Mate a lian 15 sungah i et ciangin sathau tawh kigenteh in, mopipa hong pai ciangin a pil nga, a pil 10 le a hai 10 ci-in na khen ziau in, tuate nuntakna i et ciangin sathau nei le sathau nei lo ci a kikhen mah bangin, amaute in kigin ding, sep ding, sep dingte sem loin om man un, a sathau Topa Jesu hong pai ciangin guang thei loin a lam pai nading uh, a pai nading mun a pai thei loin, lut thei loin om mah bangin, mi tampi tak zong Pasian i dinga i gensa mah bangin, Pasian Topa Jesu thu hong gente ahi zongin, sawltakte hong gente um loin om in, om uh ahih manin Topa Jesu hong pai kik ciangin a meivak ding uh om lo kha ding ahih manin hell gamah Pasian thu um ing a ci mi tampi tak tung kha ding hi ci-in ah, tua hong phawksak kik nuam ing. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh Pasian in eite i siamna tawh kidungzui in talent le Kha Siangtho piak mah le letsongte ahi zongin mi tampi takin ngah in, honpi khat in zang loin lei sungah phum manin Pasian gam sungah lut zo lo ding hi ci-in ah, a lut zawh lohna ding thu tampi tak zong tua sungah hong kimu ahih manin, eite Pasian ading i talent i siamnate ahi zongin Pasian ading i cihtaknate panin ah lungkia loin ah mainawt semsem Topa in thupha hong pia ta hen. Johan a lian 19, Johan a lian 15 sungah i et ciangin, kei tawh nong kizop paisuak uh leh ci ahih manin, Pasian tawh kizom paisuak a, Pasian ading a i cihtaknate, ei a bucing khan, a bucing pianthakna tawh piangthakte, Pasian adingin citakin amah tawh kizom tawntung dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hih teng sanah ka message-pi ahih leh kong gen noppi bang hiam cih leh ka lungsim sungah kong deihsakpi pen ahih leh, tuhun ciangin Pasian thu a za ciang bek hi loin, a thei ciang bek hi loin, bangci nuntak ding, bangci gamtat ding cih a kan ciang bek hi loin, tua hong kigen thute zui-in kalsuanin Pasian deihna banga Saul banga a kalsuan le a nungta i hih ding tua thupi sa mahmah ing. Honpi khat in dak a gensa mah bangin ah Pasian in zawhsak khinta hi ci-in ah khamuang hiuhiau in, amah i Pasian i hong deih hong kalhte zui nawn loin, amaute i deihna bangin, amaute i hoihsak bangin thu Lai Siangtho manin tua bang a nungta mi tampi tak om ahih manin, ei Zion tate kuamah tek, Pasian deihna bangin nungta in, Pasian sawl bangin a mang le a zuite ahih manin, i zuihna panin ah lamkhialte hi kei hang, lam man a tawnte hi hang, lungkia kei ni ci-in ah tha hong pia le hong hanthawn kei Topa minthanna ngah ta hen. Tuni i genna sungah a hoih sunsunte Topa in hih teng sana hong pai a tanu a tapate ding a za mi khempeuh a dingin ah thupha hisak hen la, genkhial om leng Topa Jesu min tawh mawhmaina kong ngen hi. Tuni genkhialna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Lungdam. Halleluiah. Zion tangval hoih tak mai khat i neih manin lungdam huai sa ing. Pasian thu pen zuih cih taka zuih hi in ah, up cih taka up a le zuih cih taka zuih in, sep cih taka sem hi in ah, a vekpi a bukim lo a pen piang thei lo. Tu zong hiah inn nuai-ah lungdam koh dih, an nek dih ci-in ah, an a nek dih a gel laitakin koi pan a hong zui ahi a, Pasian piansak damna khawng natna pan a hong kizui toto ve. A hong kizui toto, hong dam to, hong dam to in tak ciang a vaihawm in, tawm kha lutangna zong, na lungdam koh loh man hi ci-in ma khawng a i mu lai e. Tua ciang a, tua khit takte hong vaihawm in, zan bang ko laitak a thangnote pawl in a hong puak in, an ci mai ni a nek dih. A tua amau tu kikal sung zong tampi tak lampi a kipai ahi ve. Tuate tu zingsang a bang hun amah a mang na leng mah an na huan dih ven. Tu teng khempeuh zawh tak ciang, den tak ciang maw, na kilo vah takte a ban om lai hi. Na pum sung ua na sem om lai e. Hih in tavuan na zawh kei leng a lungdam ko leuleu khong, di khong hong sap kik mel zong kithei lo lai ei mingte. Tuzah dong tu nai laitak a ging no vi. Ciau ning in ah thu hong gennate ka ngaihsut in ah, i maban dih tampi tak om deuhdeuh in ah, tu gen a zo dian Topan a singlamteh tung hong zozo hi ci ta leh, a zawhzawhna pen eite in ah zawhna lan i khai zel dih Topan hong deih hi. Topan minthanna tang hen. A tha ka ngah mahmah a, khat veivei lusu dekdek lian ka ngaih hi in ah, a takpi a deih tak a hi in ah, ka ciapteh loh khak dih dai in ah, a malmal a te ciapteh zah ciang a maw ka hi in ah, ka lungdam mahmah hi. Tunin hia lungdam kote sangna ka lungdam zaw ei. I vekpi dingin Topa kiangah lungdam kohna khat nei lai dih a. Hun sia hun lauhuai tampi takte nawkin Topa lungdam ko thei a sen ciang dia hong koih manin ka lungdam mahmah. Hih laitakah thungennate zong, Pasian i nasepnate zong, Pasian zia tampi takte hong kihelin tu panin tun a gualzawhna a kinei pan ahi hi. Na nuntakna tung sungah Pasian zia tampi tak om tawh a kalsuansuan hi teh. Nang zia peuh tawh kalsuansuan a, a ihmuhmuh, a na semsem kingaihsun peuhmah ken i nuntakna maw Topan a buppi a ama i computer sungah na koih gai ve aw. Tu khempeuh tuni-in Topa computer sungah koih den in ha, gingno gen khat thupi sa ing. Biakinn ah, bang hun teh biakinn kihong ding, kikhawm ding, bang hun cianga sang kihong ding, bang hun ciang nasep kihong ding ci-a thu i ngen ngen laitakin tun ei kikhawm ciang uh maw. Tu pen kumpi teng sawl zaw kei. Koi pan hong pai zing cih lo tuni-in ahi zah i keu theih manin ah Pasian i thungetna nakpi takin, na thungetna nakpi tak hong dawnnate tuni-in ah lungdam ko ding hang. Halleluiah. Tu bek tham lo tuni-in ah hih biakpiakna sungah nasa taka Topa gualzawhna tampi tak ngah theih nadia biakinn ah thu a kingen ngen mai ahi a, tuni-in note ka muh tak ciang, kong muh tak ciang ka lungdam mahmah. Tuni i vekpi-in ah lungdam uh ko biakpiakna a thak a nei ding hang. Hih banga kikhop suak theih dia Topan hong hon suak theih dingin ah a diakin kumpipa mahmah thu ngetsak lai ding hang. Leitung ukte mangte thu i zoh zong kisam a, a tute in hong khuanpih uh lai inla, eite Topan hong khuanpih uh lai leh, nang le nang kikhuanpih uh lai leh cin leitung a man hi lo hiam? Halleluiah. Hi vekpi a khuanpihna thu mah kinei veve ahi ve leitung ah. Halleluiah. Thang a seng maw? Lungdam hei. Topa kiang lungdam kohna tuni i hunte nuamtakin kizo in, a kipat a Topa gualzawhna tampi tak i ngah man lungdam kohna khat i vekpi neih takte ken a tawpna an nek thungetna tawh hong khum ding hi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Topa ka lungdam hi. Tuni Topa Pasian, hallelujah. 2020 kum June kha ni 14 ni-in biakinn ah Topa hon khat ka lut uh a, nangmah kiang lungdam ko ding, an nek lungdam ko bek kei Topa, ka nek duanga lungdam ko bek kei, nangmah nong ompihnate, nangman Topa nong thuahpihnate, hallelujah, Topa gualzawhna nong piaknate, damna nong piaknate, biakinn ah Topa biakpiakna neih kik theihnate, a lamdangin thupha nong piak man lungdam nehpihna kong phat uh hi. Biakinnte kihong, sanginnte kihong henla, nasepna khempeuh kihong henla, lungsim khate, mi Topa, hallelujah. Topa, hallelujah, Topa, minam kim Topa, mi khat ciat tungah lungsim khate kihong a, biakpiakna hoihtak ka ngah theih nading uh leh taksa damna, kha damna nong piakna tungah lungdamin nehpihna kong phat uh hi. Tuni a ka hunte uh Topa, bangmah buaina, nawngkaina om loin, a kipat pan a kipat tawntawng dong Topa nangman na Kha Siangtho mah tawh nong thuahpih a, nangmah thu gengenin Topa lungdam ko biakpiaknate tawh Topa kizom mai man lungdam thu kong ko hi. Halleluiah. Halleluiah, ka lungdam hi. Tuni-in Topa na hehpihna a lian mahmah hi. Na tate tungah Topa Pasian tuni-in ah hih ciang dong hong tonpih, hih ciang dongah hong khual, hih ciang dongah hong aituam nei ka Pasian kong neih manin lungdamin hehpihna kong phat uh hi. Hih ciang dongah hong it Pasian kong neih man ka lungdam hi. Nang kanah Topa ka nih uh a dang hi. Topa nang bang Pasian om lo hi. Nang tawh tehpih leitung dangte Pasian nang tawh tehpih thei ding khat beek om lo hi. Topa i Pasian pen kua tawh teh thei ding hiam? Leitung pasian a kicite tawh kiteh thei lo a, leitungah na khat peuhpeuh tawh kiteh thei lo a, nangmah nih na lianpi takah Topa na tate a lamdang thupha nong piaksak man lungdam nehpihna kong pen uh. Ka hunte nuamin Topa Pasian nong kithuahpih ta nuamin a kipat pan tawp dong nangmah gualzawhpihna tung lungdam thu kong ko hi. Tun Topa hunte a mantak ka lungdam. Tunin Topa Pasian, halleluiah, a diakin Topa upa pa sia tuanpute, Innkuan in Topa Pasian aw, nangma kiang pan lungdamna lianpi tak mai, Topa aw, natna thuakin, haksatna thuakin, lungkhamna le a khitui napi tui tawh Topa, na sak a kiko laitak un Topa lungdam ko thei ding un kote ka lungsim uh Topa om tuan lo hi. Ahi hang lungdam ko thei ding a nangman damna nong piak man Topa lungdam ko thei ka hih man un, lungdam ko biakpiaknate siangtho namtui tak hong sang hen la, na tate cidam khansauna, nopsakna le gualzawhna tawh ahi zongin, tunin Topa hih lungdam ko biakpiaknate a nei thei den, a zongsang den in pawlpi mi le Topa na tate thupha nong piaksak hehpihna kong ngen uh hi. Ka nek ka dawn ding tungah Topa taksa lamah kha lam cidam a suak hen la, hong pia kia na tate in Topa biakpiakna bek tung Topa lungdam kohna bek hi lo a, amau kizong kihong a hunte khen a, Topa damna thak, nuntakna thak, kha thak, thupha thak le Topa suahtakna thak le Topa sepna bawlna mavan daupaina thak tawh thupha nong piaksak nong thuhsak ngiat in na hehpihna ngen kawmin, ka hunte ka vai tawh Topa nangman a tawp dong nong kalsuanpihna tung lungdam in, hih thu khempeuh san manpha tong lei ka it uh na mi Jesu na min siangtho na hehpihna ngen kawmin lungdam ko in an le tuite ka zangkhawm dih uh hi. Halleluiah. Lungdam hei le. Tavuan citakin i nuai lam kong pai dih vak.